Иудэ зыцӏэм Исус дин пэщэшхохэм аӏэкӏигъэхьанэу зэрадиштагъэр. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ ащыщэу Иудэ Искариоткӏэ заджэхэрэр дин пэщэшхохэм адэжь кӏуи къыӏуагъ. Исус къышъуӏэкӏэзгъахьэмэ сыда къысфэшъушӏэщтыр? Ахэмэ тыжьын ахъщэ щэкӏ къыратынэу къагъэгугъагъ. Ащ щегъэжьагъэу Исус ахэмэ аӏэкӏигъэхьаным пае ӏэрыфэгъу уахътэ Иудэ паплъэу ыублагъ. Исус Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр игъогу рыкӏохэрэм зэрадишӏыгъэр. Хьалыгъу мыгъэтэдж зыщашхырэ мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм яапэрэ мафэм дэжь игъогу рыкӏохэрэр Исус къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр щыпшӏынэу тыдэ щыдгъэхьазырынэу уфая? Къалэм шъудахь, къыӏожьыгъ Исус. Лӏы гъэнэфагъэ горэм дэжь шъукӏуи ешъуӏу. Дин гъэсакӏом еӏо, Сэ сигъо къэблэгъагъ, сэррэ сигъогу рыкӏохэрэмрэ Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр уиунэ щытшӏыщт. Исус зэрариӏуагъэм тетэу игъогу рыкӏохэрэм ашӏи, Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр агъэхьазырыгъ. Пчыхьашъхьэр къызэсым Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур игъусэу ӏанэм пэтӏысхьагъ. Ахэр шхэхэ зэхъум Исус къыӏуагъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, шъуащыщ горэм тетыгъо зиӏэхэм саӏэкӏигъэхьащт. Ахэмэ лъэшэу агу къеуагъ. Зыр зым ыуж итэу къыраӏоу фежьагъэх, Зиусхьан, сэрэп ар, арба? Мы апсым сигъусэу зыӏэкӏэ хьалыгъу къыхэзгъаорэр ары тетыгъо зиӏэхэм саӏэкӏэзгъэхьащтыр, пэгъокӏытыжьыгъ Исус. Шъыпкъэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим ехыжьыщт, ежьым ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъахьэрэр сыхьатмыгъо ежьагъ. А цӏыфыр къэмыхъугъэмэ, ежьымкӏэ нахьышӏущтыгъ. Иудэу Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэм къыӏуагъ, Равви, сэрэп ар, арба? Оры, къызэрэпӏорэм фэдэу, Исус ащ риӏуагъ. Зиусхьаным ипчыхьэшъхьашх. Ахэр шхэхэ зэхъум Исус хьалыгъур къыштагъ, Тхьэм щытхъу фишӏи, зэгуичи, игъогу рыкӏохэрэм арити къыӏуагъ. Ма, шъушхы, мы хьалыгъур сэ спкъы ары. Етӏани зы шъуалъэ къышти, Тхьэм щытхъу фишӏи, арити къыӏуагъ. Шъо зэкӏэри мыщ итым щыщ шъуешъу. Мы сэнэпсыр сэ слъэу Тхьэм ежьымрэ ицӏыфхэмрэ азыфагу дилъхьэгъэ зэзэгъыныгъэр зыгъэшъыпкъэжьырэр ары. Цӏыфыбэхэм яшӏуагъэ къэкӏонэу, лъэу сэ къыскӏэкӏыщтыр ары, япсэкӏодхэр афэгъунхэм пае. Сэ шъосэӏо, джы щегъэжьагъэу Сятэ и Тетыгъошхо къызыкӏощтым нэсыфэ сэнэшъхьэ къутамэм ипс сешъожьыщтэп. А мафэм кӏэу сэ сыкъыжъудешъожьыщт. Етӏанэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ тхьэщытхъу орэд къызаӏо ужым унэм икӏыхи, Елеон ӏуашъхьэм кӏуагъэх. Сэ сыкъэмышӏэу къэпӏощт, Исус Петрэ зэрэриӏуагъэр. Ащ дэжьым Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Нычэпэ шъо пстэуми сизакъоу утыгум сыкъишъунэщт. Сыда пӏомэ Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Сэ мэлахъор сыукӏыщт, мэлы ӏэхъогъури зэбгырыкӏыжьыщт. Ау лӏагъэхэм сыкъызахэтэджыкӏыжьыкӏэ, шъо апэрапшӏэу Галилей хэкум сыкӏощт. Пстэуми утыгум укъыранэми сэ ныбжьи укъисынэщтэп, къыриӏуагъ Петрэ Исус. Шъыпкъэр осэӏо, риӏожьыгъ Исус Петрэ, мы нычэпэ дэдэм атакъэр ӏоным ыпэкӏэ сэ сыкъэмышӏэу гъогогъуищэ къэпӏощт. Сэ о сыбдэлӏэн фаеу щытми усымышӏэу сӏощтэп, къыриӏожьыгъ Петрэ Исус. Ащ фэдэ къабзэу Исус игъогу рыкӏорэ адрэ лӏы пстэуми къаӏуагъ. Исус Гефсимание хатэм Тхьэм зэрэщелъэӏугъэр. Ащ нэуж Гефсимание зыцӏэ чӏыпӏэ горэм Исус игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу кӏуагъэ. Моу шъуетӏысэх, сэ модэ сыкӏоу Тхьэм селъэӏуфэ, ыӏуи, Исус ахэмэ ариӏуагъ. Етӏанэ Петрэрэ Зеведей ыкъуитӏурэ зыдищэхи, ыгу къеоу гумэкӏэу ыублагъ. Джащыгъум ахэмэ ариӏуагъ, Сылӏэрэм фэдэу инэу сыгу хэкӏы, шъумычъыеу шъусакъэу мо садэжь шъущыӏ. Етӏанэ зы тӏэкӏу ӏукӏоти, чӏыгум бгъэгукӏэ зыридзыхи, Тхьэм елъэӏузэ къыӏуагъ, Сэ Сят, амал иӏэмэ, мы къин щэчыныгъэм ишъуалъэ сэ сӏых, ау сэ сызыфаер мыхъоу о узыфаер орэхъу. Ащ ыужым Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырищымэ адэжь къыгъэзэжьи, чъыехэу къыгъотыжьыгъэх. Арэущтэу зы сыхьат закъокӏэ шъусигъусэу шъумычъыеу шъусакъын шъулъэкӏыгъэп, ара? ыӏуи, Исус Петрэ риӏуагъ. Шъумычъыеу шъусакъ, псэкӏодшӏэным шъудимыхьыхынэуи Тхьэм шъуелъэӏу. Гур фай, ау пкъым ылъэкӏырэп. Етӏанэ Исус ятӏонэрэу ӏукӏыжьи, Тхьэм елъэӏузэ къыӏуагъ, Сэ Сят, мы къин щэчыныгъэм ишъуалъэ сӏыпхынэу мыхъунэу щытмэ, о узыфаер орэхъу. Джыри зэ Исус къызегъэзэжьым, а нэбгырищыр чъыехэу къыгъотыжьыгъэх, сыда пӏомэ анапӏэхэр онтэгъу хъугъэхэти ары. Джыри зэ ахэр къыгъанэхи, ӏукӏи, а гущыӏэ дэдэхэмкӏэ ящэнэрэу Тхьэм елъэӏугъ. Етӏанэ Исус игъогу рыкӏохэрэм адэжь къыгъэзэжьи ариӏуагъ, Зыжъугъэпсэфызэ джыри шъочъыя? Мары сыхьатыр къэблэгъагъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэм аӏэкӏэхьащт. Шъукъэтэдж, некӏо, мары ахэмэ саӏэкӏэзгъэхьащтыр къэблэгъагъ. Исус зэраубытыгъэр. Исус джыри гущыӏэзэ игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ ащыщэу Иудэу Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр къэкӏуагъ. Сэшхохэмрэ умэхэмрэ аӏыгъхэу цӏыф купышхо игъусагъ. Дин пэщэшхохэмрэ цӏыфмэ анахьыжъхэмрэ ары ахэр къэзгъэкӏогъагъэхэр. Сэ сызэбэущтыр ары зыфасӏорэр, ар шъуубыт, ыӏуи, Иудэм Исус зэраӏэкӏигъэхьащт шӏыкӏэр игъусэхэм ариӏогъагъ. Иудэ зэрэнэсэу Исус екӏуалӏи, Опсэу, Равви, ыӏуи, Исус ебэугъ. Ныбджэгъу, сыда укъызкӏэкӏуагъэр? ыӏуи, Исус ащ риӏуагъ. Джащыгъум адрэхэр Исус къекӏуалӏэхи аубытыгъ. Ошӏэ-дэмышӏэу Исус игъусэхэм ащыщэу зыгорэм исэшхо къырихи, дин пэщэшхом иунэӏут еуи, ытхьакӏумэ лъэныкъо гуиупкӏыгъ. Джащыгъум Исус ащ риӏуагъ, О уисэшхо сапӏэм илъхьажь. Сыда пӏомэ сэшхом еӏэрэ пстэури сэшхом екӏодылӏэжьыщтых. Хьаури Сятэ семылъэӏушъункӏэ огугъа? Селъэӏумэ, ащ джыдэдэм мэлэӏичыдзэ пшӏыкӏутӏум ехъу къысфигъэкӏощт. Ау етӏанэ сыдэущтэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьыщтха? Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытба мырэущтэу зэрэхъун фаер? А сыхьатым Исус а цӏыф купышхом риӏуагъ, Хъункӏакӏо горэ къэшъуубытыщтым фэдэу сэшхохэмрэ умэхэмрэ шъуӏыгъхэу шъукъыспэгъокӏыгъа? Мафэ къэси Тхьэм иунэшхо цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щязгъашӏэхэзэ сычӏэсыгъ, арышъхьакӏэ сышъуубытыгъэп. Ау мыр зэкӏэ зыфэхъугъэр пегъымбармэ атхыгъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏорэ пстэуми ежьыр утыгум къырани хэхьажьыгъэх. Исус Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Исус заубыт ужым, дин пэщэшхоу Каиафэ зыцӏэм ыдэжь ащагъ. Ащ дэжьым Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ нахьыжъхэмрэ къыщызэӏукӏагъэх. Петри чыжьэкӏэ Исус ыуж итэу дин пэщэшхом ищагу нэсыфэ къыкӏэлъыкӏуагъ. Кӏэухэу Исус фэхъущтыр ылъэгъуным пае, Петрэ щагум дахьи, ухъумакӏохэм ахэтӏысхьагъ. Дин пэщэшхохэри, нахьыжъхэри, Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэу адрэ тхьэмэтэ пстэури Исус укӏ тыралъхьаным пае шыхьатныгъэ нэпцӏ лъыхъущтыгъэх. Шыхьат нэпцӏыбэхэр къэтэджыхи, ӏаджи Исус тыралъхьагъэ пэтми, зыфаер къагъотыгъэп. Ау ыкӏэм-ыкӏэжьым шыхьат нэпцӏитӏу къэтэджыхи, мырэущтэу къаӏуагъ. Мы лӏым ыӏощтыгъэ, Тхьэм иунэшхо зэхэскъутэнышъ, мэфищкӏэ зэтезгъэуцожьын слъэкӏыщт. Етӏанэ дин пэщэшхор къэтэджыгъ. Сыд мы лӏыхэм о къыптыралъхьэрэр? Сыда зи къызкӏэмыӏорэр? къыриӏуагъ ащ Исус. Ау Исус зи къыӏуагъэп. Щыӏэныгъэр къыздикӏырэ Тхьэм ыцӏэкӏэ сыолъэӏу, къытаӏу, ора Христосэу Тхьэм Ыкъо? къыриӏуагъ дин пэщэшхом Исус. Ары, къызэрэпӏорэм фэдэу, риӏуагъ Исус, ау сэ шъосэӏо, джы щегъэжьагъэу лъэкӏыныгъэшхор зиӏэ Тхьэм иджабгъукӏэ госэу ошъуапщэхэми ахэтэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къакӏоу шъулъэгъущт. Джащыгъум дин пэщэшхом ищыгъынхэр къызэгуитхъыгъэх. Тхьэр ыгъэпцӏыгъ, къыӏуагъ ащ. Сыда нэмыкӏ шыхьат зэрэтищыкӏэгъэжьыр? Джары, Тхьэр зэригъэпцӏыгъэр шъо зэхэшъухыгъ, сыдэущтэу шъухаплъэра? Укӏ ифэшъуаш, пэгъокӏ къатыжьыгъ ахэмэ. Джащыгъум Исус ынэгу кӏэужъунтхи, бжымкӏэ еуагъэх, нэмыкӏхэри ынэпашъо еохэзэ раӏуагъ, Христос, упегъымбармэ хэтми къыоуагъэм ыцӏэ къаӏо. Петрэ Исус ымышӏэу къызэриӏуагъэр. Джащыгъум Петрэ щагум дэсыгъ. Зы унэӏут пшъашъэ горэ къекӏуалӏи къыӏуагъ, Ори а Исусэу Галилей щыщым уригъусагъ. Хьау, зыфапӏорэр тшӏэрэп, къыщиӏуагъ Петрэ зэкӏэм апашъхьэ. Етӏанэ Петрэ щагум идэкӏыпӏэ ӏухьэу фежьагъ. Джащыгъум нэмыкӏ унэӏут пшъашъэ горэм ар къылъэгъуи, ащ дэжьым щытхэм ариӏуагъ, Мы лӏыри Назарет щыщ Исус игъусагъ. Джыри зэ Петрэ а лӏыр тшӏэрэп ыӏуи, тхьэ ыӏуагъ. Зы тӏэкӏу тешӏагъэу, ащ дэжьым щытхэм Петрэ къыбгъодахьэхи къыраӏуагъ, Шъыпкъэу ори ахэмэ уащыщ, сыда пӏомэ уигущыӏакӏэ ащ нафэ къешӏы. Тхьэр сэгъэпцӏы къасӏорэр мышъыпкъэмэ, а лӏыр тшӏэрэп ыӏуи, Петрэ тхьарыӏо ышӏэу ыублагъ. Ардэдэм атакъэр къэӏуагъ. Джащыгъум Исус къыриӏогъэ гущыӏэхэр Петрэ ыгу къэкӏыжьыгъэх. Атакъэр ӏоным ыпэкӏэ сэ сыкъэмышӏэу гъогогъуищэ къэпӏощт. Ар ыгу къызэкӏыжьым Петрэ щагум дэкӏи, лъэшэу гъыгъэ. Ятӏокӏырэ блынэрэшъхь. Исус ӏэшъхьэтетэу Пилат ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Нэф къызэшъым дин пэщэшхо пстэумрэ цӏыфмэ анахьыжъхэмрэ зэдеусэхи, Исус укӏ тыралъхьанэу аухэсыгъ. Исус ӏэгъу тыралъхьи, ӏуащи, ӏэшъхьэтетэу Понтый Пилат ӏэкӏалъхьагъ. Иудэ зэрэлӏагъэр. Иудэу Исус ахэмэ аӏэкӏэзгъэхьагъэм Исус укӏ зэрэтыралъхьагъэр зелъэгъум, кӏэгъожьи, ратыгъэ тыжьын ахъщэ щэкӏыр дин пэщэшхохэмрэ нахьыжъхэмрэ афихьыжьхи ариӏуагъ. Лӏы хыер къызэрэшъуӏэкӏэзгъэхьагъэмкӏэ псэкӏод тшӏагъэ. Ащ тэ тиӏоф хэлъэп, о уиӏоф нахь, къыраӏуагъ ахэмэ. Джащыгъум Иудэ а тыжьын ахъщэхэр Тхьэм иунэшхо кӏоцӏым щыритэкъухи чӏэкӏыжьыгъ, етӏанэ кӏуи зитхьалэжьыгъ. Дин пэщэшхохэм тыжьын ахъщэхэр аштэжьхи къаӏуагъ. Мыхэр Тхьэм пае ахъщэр зыдэлъ пхъуантэм хабзэкӏэ даплъхьэ хъущтэп, сыда пӏомэ ар лъыуасэшъ ары. Ащыгъум зэупчӏыжьхи, хымэхэр чӏалъхьажьынхэу къошынышӏэм ихьасэ а ахъщэмкӏэ къащэфынэу аухэсыгъ. Арэущтэу непэ нэсы а хьасэм лъыуасэ хьасэкӏэ еджэх. Джащыгъум пегъымбар Еремие мы гущыӏэхэу къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьыгъэх. Шъхьэуасэу израил цӏыфхэм ежьым пае агъэнэфэгъэ тыжьын ахъщэ щэкӏыр ашти, ахэмкӏэ къошынышӏэм ихьасэ къащэфыгъ, Зиусхьаным унашъо къызэрэсфишӏыгъэм тетэу. ӏэшъхьэтет Пилат Исус зэреупчӏыгъэр. Джащыгъум Исус ӏэшъхьэтетэу Пилат ыпашъхьэ иуцуагъ. О джуртмэ уряпачъыхьа? ыӏуи, ӏэшъхьэтетыр Исус къеупчӏыгъ. Ары, къызэрэпӏорэм фэдэу, къыӏожьыгъ Исус. Ау дин пэщэшхохэмрэ нахьыжъхэмрэ Исус загъэмысэм, Исус зи къыӏуагъэп. Джащыгъум Пилат Исус къыриӏуагъ, Къыптыралъхьэрэр зыфэдизыр зэхэпхырэба? Ау Исус зы гущыӏи къыӏожьыгъэп. Зи къызэримыӏожьыгъэм пае ӏэшъхьэтет Пилат лъэшэу ыгъэшӏэгъуагъ. Исус укӏ зэрэтыралъхьагъэр. Пасхъэ зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхор къэсымэ, цӏыфхэр зыкӏэлъэӏурэ хьапсэчӏэс горэ шъхьафитэу къафитӏупщыжьыныр ӏэшъхьэтет Пилат ихабзэу щытыгъ. А мафэхэм Вараввэ ыцӏэу зы хьапсэчӏэс цӏэрыӏо горэ ахэмэ яӏагъ. Арыти, ахэр къызызэӏукӏэхэм, Пилат яупчӏыгъ, Хэта шъхьафитэу къышъуфэстӏупщыжьынэу шъузыфаер? Варавва, хьаури Христоскӏэ заджэхэрэ Исус ара? Пилат арэущтэу зыкӏяупчӏыгъэр шъугъоным къыхэкӏэу ахэмэ Исус къызэраӏэкӏалъхьагъэр ешӏэти ары. Пилат унэшъошӏ тӏысыпӏэм тесызэ, ишъуз лӏыкӏохэр къыфигъакӏохи, къыраригъэӏуагъ, Мы лӏэу шъыпкъагъэ зиӏэм мыхъун горэ епшӏэкъон, сыда пӏомэ нычэпэ пкӏыхьэпӏэ ӏае слъэгъугъи, мы лӏым пае къин сщэчыгъэ. Ау Пилат Вараввэ шъхьафитэу къырагъэтӏупщыжьынэуи, Исус рагъэгъэкӏодынэуи дин пэщэшхохэмрэ нахьыжъхэмрэ цӏыф купышхохэм араӏуагъ. Тӏумэ язэу хэта шъхьафитэу къышъуфэстӏупщыжьынэу шъузыфаер ыӏуи, ӏэшъхьэтетэу Пилат джыри зэ цӏыфмэ ариӏуагъ. Варавв ары, къаӏуагъ ахэмэ. Адэ Христоскӏэ заджэхэрэ Исус сыд есшӏэщт? ариӏуагъ Пилат. Къащым теӏулӏ, къаӏуагъ зэкӏэ ахэмэ. Сыда ащ бзэджагъэу ышӏагъэр? къыӏуагъ Пилат. Ау ахэр нахь инэу къэзэрэгъэкууагъэх, Къащым теӏулӏ! Пилат зи хишӏыхьан ымылъэкӏэу, цӏыфхэр нахь къызэрэбырсырхэрэр зелъэгъум, псы къышти, цӏыфхэм апашъхьэ ыӏэхэр щитхьакӏыжьыхи къыӏуагъ, Мы лӏэу шъыпкъагъэ зиӏэм ылъ сэ къыстефэрэп, ар шъо шъупшъэ илъ. Ащ ылъ тэри тибынхэми къытерэф, къаӏуагъ зэкӏэ цӏыфхэм. Джащыгъум Пилат Вараввэ шъхьафитэу афитӏупщыжьыгъ. Етӏанэ дзэлӏхэр Исус къамыщкӏэ ригъаохи, къащым тыраӏулӏэнэу аӏэкӏилъхьагъ. Дзэлӏхэр Исус зэрэкӏэнэкӏагъэхэр. Джащыгъум ӏэшъхьэтет Пилат идзэлӏхэм Исус преторие зыцӏэ унэшхом ыкӏоцӏ чӏащагъ. Адрэ къэнэгъэ дзэлӏ купышхори Исус бгъу пстэумкӏэ къыкӏэлъырытхэу щызэхэугъоягъэх. Етӏанэ дзэлӏхэм Исус ищыгъынхэр къыщахыхи, плъыжь чӏапцӏэу зы шъошэ кӏыхьэ щалъагъ. Панэм хэшӏыкӏыгъэ пачъыхьэ танджэ фабли ышъхьэ тыралъхьи, ыӏэ джабгъуи бэщ цӏыкӏу ӏэкӏалъхьагъ. Ащ нэужым лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьэхи, кӏэнакӏэхэзэ Опсэу джуртмэ япэчъахь! къыраӏуагъ. Етӏанэ теужъунтхагъэх, бэщкӏэ ышъхьэ еощтыгъэх. Ахэр Исус зыкӏэнакӏэхэ ужым, шъошэ кӏыхьэр щахыжьи, ежь ищыгъынхэр щалъэжьыгъэх, етӏанэ къащым тыраӏулӏэнэу преторием ращыжьыгъ. Исус къащым зэрэтыраӏулӏагъэр. Къалэм къыдэкӏыхэзэ, Симон ыцӏэу Киринее къалэм щыщэу зы лӏы горэм ӏукӏагъэх. Зыӏокӏэхэм, Исус икъащ ыхьынэу Симон рагъэзыгъ. Исус къызащэм, Голгофэ зыфаӏорэ чӏыпӏэм нэсыгъэх. Голгофэ къикӏырэр шъхьэпкъ чӏыпӏэр ары. Ащ дэжьым зынэсхэм сынэпсрэ зэзыпс дыджрэ зэхэшӏыхьагъэхэу зэфагощыгъэх. Етӏанэ ащ дэжьым тӏысхи Исус аухъумэщтыгъэх, Исус къащым зыкӏытыраӏулӏагъэр зы пхъэбгъу горэм тетхагъэу, ежь ышъхьагъкӏэ къащым тыраӏулӏагъэу щытыгъ. Мыр джуртхэм япэчъыхьэу Исус ары. А чӏыпӏэм хъункӏэкӏуитӏу, зыр иджабгъукӏэ, адрэр исэмэгубгъукӏэ Исус игъусэхэу къащхэм атыраӏулӏагъэх. Къыблэкӏырэ цӏыфхэм Исус къехъонхэзэ, ашъхьэхэр агъэсысхэу мырэущтэу аӏуагъ, О Тхьэм иунэшхо зэхэзыкъутэу мэфищкӏэ зэтезыгъэуцожьыщтыр умыкӏодэу зыкъэгъэнэжь. О Тхьэм ури Къомэ къащым къехыжь. Ащ фэдэу дин пэщэшхохэми, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэми, нахьыжъхэми Исус кӏэнакӏэхэу къаӏуагъ. Нэмыкӏ цӏыфхэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьыгъэх, ау ежь зыкъигъэнэжьышъурэп. Ежьыр Израиль ипачъыхьэу щытмэ, къащым къерэхыжьи, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏэ хъущт. Ежьыр Тхьэм щэгугъы. Тхьэр ежьым къыфаеу щытмэ, мыкӏодэу къерэгъэнэжь, сыда пӏомэ сэ Тхьэм сырикъу ыӏощтыгъэ. Ащ фэдэу Исус игъусэхэу къащхэм араӏулӏэгъэ хъункӏакӏохэри ежьым къехъоныщтыгъэх. Исус зэрэлӏагъэр. Щэджагъом щегъэжьагъэу а хэгъэгум тыдэкӏи шӏункӏ къыщыхъугъ. Сыхьатыр щым нэсы. Сыхьатыр щым дэжь Исус мэкъэшхокӏэ джагъэ. Алый, Алый, лама савахфани? Ащ къикӏырэр, О си Тхь, о си Тхь, сыд пае утыгум сизакъоу сыкъиунагъа? А чӏыпӏэм щытхэмэ ащыщхэм ар зызэхахым аӏуагъ, Пегъэмбар Иляс еджэ. Ащ лъэпытэу ахэмэ ащыщэу зыгорэ ӏулъади, кӏышъо зэраӏотырэр къыштагъ. Сэнэпс шӏоӏугъэр хиз ышӏи, бэщ горэм пилъхьи, Исус кӏигъэшъунэу фищэигъ. Зэ пегъэмбар Иляс къакӏоу, мыкӏодэу къыгъэнэжьмэ тежъугъэплъ, къаӏуагъ адрэхэм. Ау Исус джыри зэ мэкъэшхокӏэ джи ыпсэ ытыгъ. Джащыгъум Тхьэм иунэшхо ипэӏухъо ыпшъэкӏэ къыщегъэжьагъэу ыхэ нэсыфэ тӏоу къызэготхъыгъ. Чӏыгури къэсысыгъ, мыжъохэри зэгоутыгъэх. Къэунэхэри зэӏукӏыхи, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу лӏагъэхэу щытхэм ащыщхэу бэ къэтэджыжьыгъэх. Ахэр къэунэхэм къачӏэкӏыжьыгъэх. Исус лӏагъэмэ къызахэтэджыкӏыжь ужыми, къэлэ лъапӏэу Ерусалим дахьэхи, бэмэ зыкъарагъэлъэгъугъ. Дзэ пащэми, ащ игъусэхэу Исус зыухъумэщтыгъэхэми чӏыгур къызэрэсысырэри, зэкӏэ хъугъэ-шӏагъэри залъэгъум лъэшэу щтагъэхэу аӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэу мыр Тхьэм Ыкъоу щытыгъ. Чыжьэкӏэ къаплъэхэу бзылъфыгъэ ӏаджи ащ дэжьым щытыгъэх. Ахэр Исус ӏэпыӏэгъу фэхъухэзэ, игъусэхэу Галилей къикӏыгъагъэх. Мыхэр ахэмэ ахэтыгъэх. Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэми, Зеведей ыкъохэм яни, нэмыкӏ Мерэми. Ар Якъубэрэ Иосыйрэ янэу щытыгъ. Исус ихьадэ къэунэм зэрэчӏалъхьажьыгъэр. Пчыхьашъхьэр къызэсым, Юсыф ыцӏэу Аримафей къуаджэм щыщэу зы лӏы бай горэ къэкӏуагъ. Ари Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщыгъ. Ар Пилат ыдэжь кӏуи, Исус ихьадэ кӏэлъэӏугъ. Джащыгъум хьадэр Юсыф ратыжьынэу Пилат унашъо ышӏыгъ. Юсыф хьадэр къышти, чэфын къабзэ рищэкӏи, ӏошъхьэ цакӏэу аригъэкъутагъэм ежьым пае кӏэу къыхаригъэшӏыкӏыгъэ къэунэм чӏилъхьажьыгъ. Етӏанэ Юсыф къэунэ чӏэхьапӏэм мыжъошхо ӏуигъэукӏораий ӏукӏыжьыгъ. Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэмрэ адрэ Мерэмрэ ащ дэжьым щыӏагъэх, къэунэм пэӏусхэу. Къэунэм иухъумакӏохэр. Ятӏонэрэ мафэу бэрэскэшхом къыкӏэлъыкӏорэ мафэм дин пэщэшхохэмрэ фарисейхэмрэ зэрэугъоихи, ӏэшъхьэтет Пилат дэжь кӏуагъэх. Тхьаматэ, а пцӏыусым псау пэтэу мэфищ нэужым лӏагъэхэм сакъыхэтэджыкӏыжьыщт ыӏуи зэриӏогъагъэр тыгу къэкӏыжьыгъ, къаӏуагъ ахэмэ. Арышъ, ухъумакӏохэр ящэнэрэ мафэм нэсыфэ къэунэм фэсакъхэзэ аухъумэнэу унашъо шӏы. Армырмэ, игъогу рыкӏохэрэр къэкӏонхэшъ, ихьадэ атыгъунышъ, цӏыфмэ араӏощт, Лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ. А аужырэ пцӏыр апэрэ пцӏым нахьи нахь дэеу хъущт. Ухъумакӏохэр шъосэтых, шъукӏуи шъо зэрэшъулъэкӏэу къэунэр къэшъуухъум, ариӏуагъ Пилат. Ахэр кӏохи къэунэм ухъумакӏохэр ӏуагъэуцуагъэх, мыжъоми мыхъур тырадзагъ. Ятӏокӏырэ инэрэшъхь. Исус лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэр. Шэмбэтыр блэкӏыгъэу, тхьамафэм иапэрэ мафэм нэф къызэшъым, Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэмрэ адрэ Мерэмрэ къэунэм еплъынхэу кӏуагъэх. Ошӏэ-дэмышӏэу чӏыгур лъэшэу къэсысыгъ. Сыда пӏомэ Зиусхьаным имэлаӏич уашъом къехи, къэунэм ӏухьи, мыжъошхор ӏуигъэукӏорэикӏыжьи, мыжъошхом тетӏысхьагъ. Ащ итеплъэ пчыкӏэм фэдэу щытыгъ, ищыгъынхэри осым фэдэу фыжьыбзэу щытыгъэх. Ухъумакӏохэр ащ зэрэщыщынэхэрэм пае кӏэзэзыщтыгъэх, хьэдашъуи яӏэ хъугъэ. Шъумыщын, ариӏуагъ мэлаӏичым бзылъфыгъэмэ. Исусэу къащым раӏулӏыгъэм шъузэрэлъыхъурэр сэ сэшӏэ. Ар мыщ дэжьым щыӏэжьэп. Зэриӏуагъэм тетэу ар лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ, шъукъакӏуи шъуеплъ. Мары Зиусхьаныр зыдэщылъыгъэ чӏыпӏэр. Джы шъо псынкӏэу шъукӏуи игъогу рыкӏохэрэм яшъуӏу. Исус лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ, шъо шъуапэ рапшӏэу ар Галилей кӏощт. Ащ дэжьым ар щышъулъэгъужьыщт. Джары къэбарыр сэ шъосӏуагъэ. Арэущтэу бзылъфыгъэхэр къэунэм ӏукӏыжьыхи, агу изыгъэу гушӏогъошхуи яӏэу, макъэ арагъэӏунэу Исус игъогу рыкӏохэрэм адэжь чъэхэу фежьагъэх. Игъогу рыкӏохэрэм макъэ арагъэӏунэу а бзылъфыгъэхэр кӏохэзэ ошӏэ-дэмышӏэу Исус къакӏуи къариӏуагъ, Шъопсэу. Мыдрэхэр Исус ечъалӏэхи, ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ итӏысхьэхи, ылъакъохэр аубытыгъэх. Джащыгъум Исус ариӏуагъ, Шъумыщын, шъукӏохи сшыхэр Галилей кӏонхэу макъэ яжъугъэӏу, ащ сэри сыщалъэгъущт. Дин пэщэшхохэмэ ухъумакӏохэр къуалъхьэкӏэ зэращэфыгъэхэр. Бзылъфыгъэхэр кӏохэ зэхъум ухъумакӏохэм ащыщхэр къалэу Ерусалим дахьэхи, дин пэщэшхохэм адэжь кӏохи зэкӏэ хъугъэр араӏотагъ. Дин пэщэшхохэр нахьыжъхэр ягъусэхэу зэрэугъойхи зэупчӏыжьыгъэх. Ахъщабэ ухъумакӏохэм арати араӏуагъ. Чэщым тэ тызыхэчъыем, Исус игъогу рыкӏохэрэр къакӏохи, ихьадэ атыгъугъ шъуӏон фае. А къэбарыр ӏэшъхьэтетым зэхихыкӏэ, дгъэсамбырынышъ, шъори зи къышъуимыӏонэу тшӏыщт. Арэущтэу ухъумакӏохэм ахъщэ рашти, араӏуагъэм тетэу зекӏуагъэх. Непэ къэсыфэ а къэбарыр джуртмэ зэрахьэу ахэлъ. Исус игъогу рыкӏохэрэм ӏофэу ашӏэнэу апшъэ рилъхьагъэр. Ащ нэужым Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏузыр Галилей кӏохи, ежь зыфиӏогъэ ӏуашъхьэм дэкӏоягъэх. Етӏанэ Исус залъэгъум лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ итӏысхьагъэх. Ау зышӏошъ мыхъурэ заулэ ахэмэ ахэтыгъэх. Исус игъогу рыкӏохэрэм къабгъодахьи ариӏуагъ, Уашъоми чӏылъэми тетыгъошхор зэкӏэ щысиӏэу сӏэ илъ, арышъ, Арышъ, шъукӏохи лъэпкъ пстэури сигъогу къытежъугъахьэх. Ты лъапӏэми, Ыкъуи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи ацӏэкӏэ шъуумэхъыхи, унашъохэу шъосӏуагъэхэр зэкӏэ агъэцэкӏэнхэу яшъуӏу. Шъыпкъэмкӏэ дунаим икӏэух нэсы сэ ренэу сышъуигъусэщт. Амин. Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэр. Апэрэшъхь. Умэхъэкӏо Иуан Тхьэм игущыӏэхэр зэригъэӏущтыгъэхэр. Тхьэм Ыкъо Исус Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏур мырэущтэу къеублэ. Тхьэм мыщ фэдэу къызэриӏорэр пегъымбархэм ятхылъхэм арыт. Мары, уапэ рапшӏэу сэ силӏыкӏо къэсэгъакӏо. Ащ уигъогу къыпфигъэпсыщт. Ащ иджэмакъэ ары мыщ фэдэу ыӏозэ шъоф нэкӏым къыщыӏурэр, Зиусхьаным игъогу фэжъугъэпси, игъогу лъагъохэр зэшъхьэзашъоу фэшъушӏых. Тхьэм къызэриӏуагъэм тетэу умэхъэкӏо Иуан шъоф нэкӏым къыщылъагъуи, Цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъэӏухэзэ, мырэущтэу къыӏощтыгъ, Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, зысэжъугъэумэхъ, Тхьэм ахэр къышъуфигъэгъунхэм пае. Иудей хэкум зэкӏэ ис цӏыфхэри, Ерусалим дэс цӏыф пстэури Иуан дэжь кӏощтыгъэх. Псэкӏодхэу ашӏагъэхэр Тхьэм ыпашъхьэ ралъхьэхэти, Иордан псыхъом Иуан зыщырагъэумэхъыщтыгъ. Иуан махъшэцым хэшӏыкӏыгъэу щыгъын щыгъыгъ. Ыбги шъо бгырыпх илъыгъ, мацӏи шъоф шъоуи ышхыщтыгъ. Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм аригъэӏухэзэ къыӏощтыгъ. Сэщ нахьи нахь лъэкӏыныгъэшхо иӏэу зыгорэ саужкӏэ къэкӏощт. Зезгъэзыхэу ащ ицокъэ лъэпсхэр фэстӏэтэнхэуи сифэшъуашэп. Сэ псымкӏэ шъусыумэхъыгъ, ау ащ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэкӏэ шъуиумэхъыщт. Иуан Исус зэриумэхъыгъэр. А мафэхэм Галилей хэкум щыщ Назарет къалэм Исус къыдэкӏи, Иордан псыхъом Иуан зыщыригъэумэхъыгъ. Исус псым къыхэкӏыжьы пэтэу уашъор зэгочи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ тхьаркъом фэдэу ежьым къызэрефэхыгъэр ылъэгъугъ, уашъоми зы макъэ къиӏукӏыгъ, Сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэу сыгу зэӏурэр оры. Шэйтаныр Исус псэкӏод ригъэшӏэнэу ыуж зэритыгъэр. Ащ лъэпытэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Исус шъоф нэкӏым ыщагъ. Шэйтаныр Исус псэкӏод ригъэшӏынэу ыуж итэу, Исус мэфэ тӏокӏитӏурэ шъоф нэкӏым итыгъ. Хьакӏэ-къуакӏэхэм ахэтыгъ, мэлаӏичхэри фэӏофтабгэщтыгъэх. Исус иӏоф Галилей хэкум зэрэщиублагъэр. Умэхъэкӏо Иуан хьапсым зычӏадзэ ужым, Исус Галилей хэкум кӏуи, Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур щигъэӏоу ыублагъ. Мафэр къэсыгъ, Тхьэм и Тетыгъошхуи къэблэгъагъ. Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, къэбарышӏур шъушӏошъ жъугъэхъу, ыӏощтыгъ. Исус пцэжъыешэ нэбгыриплӏ игъогу рыкӏонхэу къызэреджагъэр. Исус Галилей псыхъураем иӏушъо рекӏокӏызэ, Симонрэ ащ ышэу Индрысрэ хъытыур псым хадзэу ылъэгъугъэх, сыда пӏомэ пцэжъыяшэхэу щытыгъэхэти ары. Исус ахэмэ ариӏуагъ, Сауж шъукъырыкӏу. Пцэжъые къэшъуубытыным пае ыуж шъузэритыгъэм фэдэу, цӏыфхэр сэ сигъогу къытежъугъэхьанхэм пае ауж шъузэрихьащтыр шъозгъэшӏэщт. Ахэмэ а гущыӏэхэр зэрэзэхахэу хъытыухэр къабгынэхи, Исус ыуж ихьагъэх. Исус ащ тӏэкӏу ӏукӏотыгъэу, Зеведее ыкъохэу Якъубэрэ Иуанрэ къуашъом исхэу, яхъытыухэр агъэхьазырхэу ылъэгъугъэх. Ащ лъэпытэу Исус ахэми яджагъ. Ятэу Зеведейрэ илэжьакӏохэмрэ къуашъом исхэу къабгынэхи, Исус ыуж ихьагъэх. Исус лӏы горэм джынэпцӏэ ӏае зэрэхифыгъэр. Етӏанэ Капернаум къалэм дэхьагъэх. Шэмбэт мафэр къызэсым, Исус синэгогум чӏахьи, цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Цӏыфхэм Исус ӏофхэр зэраригъашӏэщтыгъэ шӏыкӏэр агъэшӏэгъуагъ, сыда пӏомэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм афэмыдэу тетыгъошхо иӏэу Тхьэм игъогу цӏыфхэм аригъашӏэщтыгъэти ары. Ошӏэ-дэмышӏэу джэнэпцӏэ ӏае зыхэс лӏы горэ синэгогум къыщылъагъуи, къахэкууагъ, Сыд уиӏофэу къытхэлъыр, Назарет щыщ Исус? Тыбгъэкӏодынэу укъэкӏуагъа? О хэтми узщыщыр сэшӏэ, Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ Лъапӏэр оры. Щыгъэт, мы лӏым къыхэкӏыжь, къыӏуагъ Исус джынапцӏэм егыеу. Джынэпцӏэ ӏаем лӏыр къыгъэкӏэзэзи, мэкъэшхокӏэ къэкууи, лӏым хэкӏыжьыгъ. Цӏыфхэм ар залъэгъум, пстэуми лъэшэу агъэшӏагъуи зэраӏожьыгъ, Сыда мыр? ӏофыкӏэхэр цӏыфхэм арегъашӏэх, тетыгъошхуи иӏэу джынэпцӏэ ӏаехэми унашъо афишӏызэ егъэдаӏох. Арэущтэу Галилей хэкум зэкӏэ Исус икъэбар псынкӏэу тыдэкӏи щыӏугъ. Исус цӏыфыбэхэр зэригъэхъужьыгъэхэр. Етӏанэ ахэр синэгогум къызэрэчӏэкӏыжьхэу Якъубэрэ Иуанрэ ягъусэхэу Симонрэ Индрысрэ яунэ кӏуагъэх. Симон ишӏугуащэ плъырстыркӏэ сымаджэу пӏэм хэлъыгъ. Ар зэрэсымаджэр занкӏэу Исус къыраӏуагъ. Исус ащ ыдэжь кӏуи, ыӏэ ыубыти къыгъэтӏысыгъ, шӏугуащэм плъырстырыр хэкӏыжьи къэтэджыжьи, ахэр къыхьакӏэхэу ыублагъ. Пчыхьашъхьэм тыгъэр зыкъохьажь ужым, сымаджэхэмрэ джынапцӏэ зыхэсхэмрэ зэкӏэ Исус къыфащагъэх. Къалэм дэс пстэури пчъэӏупэм къыщызэӏукӏагъэх. Ащ дэжьым Исус уз зэмылӏэужыгъуабэ зиӏэ сымэджэ ӏаджи ыгъэхъужьыгъэх, джынэпцӏабэхэри цӏыфхэм ахифыгъэх, ау джынапцӏэхэр къэгущыӏэнхэу фит ышӏыгъэхэп, сыда пӏомэ ахэмэ ар зэрэ Христосыр ашӏэщтыгъэти арыгъэ. Исус Галилей хэкур къыкӏухьэзэ, Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм зэраригъэӏущтыгъэхэр. Пчэдыжьым жьы дэдэу Исус къэтэджи къалэм дэкӏи, чӏыпӏэ ӏудзыгъэ горэм кӏуи, Тхьэм щелъэӏугъ. Симонрэ игъусэхэмрэ Исус лъыхъунхэу дэкӏыгъэх. Къызагъотыжьым раӏуагъ, Зэкӏэ цӏыфхэр къыплъэхъух. Гъунэгъу къуаджэхэми къалэхэми тыжъугъакӏу, ахэми Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм щязгъэӏунхэм пае, къариӏожьыгъ Исус, сыда пӏомэ джары сэ сыкъызфэкӏуагъэр. Арэущтэу Галилей хэкур зэкӏэ къыкӏухьэзэ, ясинэгогухэм цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъэӏущтыгъэх, джынапцӏэхэри цӏыфхэм ахифыщтыгъэх. Исус шъоджэ уз ӏае зиӏэ лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Шъоджэ уз ӏае зиӏэ лӏы горэ Исус ыдэжь къакӏуи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ къэтӏыси къелъэӏугъ, Уфаемэ, сыбгъэхъужьын плъэкӏыщт. Исус ыгу егъугъ, ыӏэ ыщэий теӏаби ыӏуагъ, Ары, сыфай, псаоу хъужь. Ардэдэм шъоджэ узыр а лӏым хэкӏыжьи, къабзэ хъужьыгъэ. Ащ лъэпытэу Исус ар ытӏупщыжьэу, фигъэпытэу риӏуагъ, Фэсакъ, мыр зыми емыӏожь, ау дин пащэм дэжь кӏуи зегъэлъэгъу. Узэрэхъужьыгъэм пае пегъымбар Мусэ иунашъо тетэу къурмэн шӏы. Ар узэрэхъужьыгъэмкӏэ цӏыфхэм апашъхьэ шыхьат щыхъущт. Ау а лӏыр ӏукӏыжьи, къехъулӏэгъэ пстэури ыӏуатэзэ, къэбарыр цӏыфхэм ариӏоу ыублагъ. Арыти, цӏыфхэм къалъэгъоу Исус зы къалэ горэми дэхьан ымылъэкӏыжьы хъугъэ, ау чӏыпӏэ ӏудзыгъэхэм ащыӏагъ. Ау щытми, тыдэкӏи къикӏыхэу цӏыфхэр ыдэжь къакӏощтыгъэх. Ятӏонэрэшъхь. Исус лӏы горэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэр зэригъэхъужьыгъэр. Мэфэ заулэ тешӏагъэу Исус Капернаум къалэм къызегъэзэжьым, иунэ къызэрэкӏожьыгъэр цӏыфмэ зэхахыгъ. Зызэхахым цӏыфхэу къэзэрэугъоигъэхэр зэрэбагъэм пае унэ пчъэӏупэми хэуцуапӏэ имыӏэжьэу хъугъэ. Исуси Тхьэм игущыӏэхэр аригъэӏухэу ыублагъ. Джащыгъум цӏыф куп къэкӏуагъ. Ахэмэ ащыщэу нэбгыриплӏым лӏы горэу зыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэр къыздахьыгъ. Цӏыфхэр зэрэбагъэм къыхэкӏыкӏэ сымаджэр Исус рахьылӏэн алъэкӏыгъэп. Замылъэкӏым унашъхьэм дахьи, Исус зыдэщыӏэм дэжь унашъхьэм щыщ тырахи, сымаджэр пӏуаблэм телъэу ратӏупщэхыгъ. Исус ахэмэ яшӏошъхъуныгъэ зелъэгъум, лӏэу зыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэм риӏуагъ. Сикӏал, уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэу ащ щысыгъэхэм ащыщхэм агухэмкӏэ аӏуагъ, Сыд пае мы лӏыр мырэущтэу гущыӏэра? Ащ Тхьэр егъэпцӏыба? Тхьэм нэмыкӏэу хэта псэкӏодхэр зыгъэгъун зылъэкӏырэр? Ардэдэм Исус ыгукӏэ ахэмэ агухэм арылъыр ешӏэти ариӏуагъ, Сыд пае ащ фэдэ ӏофхэр шъо шъугухэмкӏэ шъуӏора? Тара нахь псынкӏагъор? Лӏэу зыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэу щытым уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх епӏоныр ара, хьауми тэджи уипӏуаблэ къашти къэкӏухь епӏоныр ара? Ау къэшъушӏэным пае Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо псэкӏодхэр ыгъэгъунхэу дунаим тетыгъо зэрэщыриӏэр, джащыгъум Исус лӏэу зыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэу щытым риӏуагъ, Сэ осэӏо, къэтэджи, уипӏуаблэ къашти, шъуадэжь кӏожь. Ардэдэм лӏыр къэтэджи, ипӏуаблэ къышти, цӏыф пстэуми алъэгъоу унэм икӏыжьыгъ. Ар пстэуми инэу агъэшӏагъозэ, Тхьэм щытхъу фашӏэу аӏуагъ. Мыщ фэдэ ӏоф тэ ныбжьи тлъэгъугъэп. Исус игъогу рыкӏонэу Левый къызэреджагъэр. Исус джыри Галилей псыхъурэе ӏушъом ӏухьажьыгъ. Цӏыф купышхо ыдэжь къэкӏуагъ, Исуси Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Етӏанэ нахь чыжьэу кӏозэ, хьакъулахь ахъщэр зыщыхахырэ унэм ӏусэу Алфей ыкъо Левый ылъэгъугъ. Сауж къырыкӏу, риӏуагъ Исус. Левый къэтэджи, Исус ыуж ихьагъ. Етӏанэ Исус Левый иунэ щышхэщтыгъ. Хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ бэ хъухэу, Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ адашхэщтыгъэх, сыда пӏомэ Исус ыуж итэу къэкӏуагъэхэр бэ мэхъухэти ары. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэу фарисейхэм ащыщхэм Исус хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ адашхэу залъэгъум, Исус игъогу рыкӏохэрэм араӏуагъ. Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ сыд ар зыкӏадашхэрэр ыкӏи зыкӏадешъорэр? Исус ар зызэхехым ариӏуагъ, Псаухэр арэп, ӏазэ зищыкӏагъэхэр, сымаджэхэр ары нахь. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм сяджэнэу арэп сыкъызыфэкӏуагъэр, псэкӏод зышӏэхэрэр япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэм пае сяджэнэу ары нахь. Джурт тхьаматэхэр нэкӏыным ехьылӏагъэу Исус къызэреупчӏыгъэхэр. Умэхъэкӏо Иуан игъогу рыкӏохэрэмрэ фарисейхэмрэ анэкӏыщтыгъ. Цӏыф заулэ къакӏохи, Исус къыраӏуагъ. Иуан игъогу рыкӏохэрэмрэ фарисейхэмрэ ягъогу рыкӏохэрэмрэ анэкӏы. О уигъогу рыкӏохэрэм сыд зыкӏамынэкӏырэр? Шъаор ягъусэфэкӏэ шъаом игъусэхэр нэкӏын алъэкӏына? Хьау, шъаор ягъусэфэкӏэ нэкӏынхэ алъэкӏыщтэп, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Ау шъаор затырахыщт мафэхэр къэкӏощтых, а мафэр къызыкӏокӏэ, нэкӏыщтых. Шэкӏыкӏэм щыщ идэжьын щыгъыныжъым зыми тыридэрэп. Арэущтэу ышӏымэ, шэкӏыкӏэм щыщ идыжьыным щыгъыныжъыр зэӏитхъынышъ, гъуанэр нахь ин ышӏыщт. Джащ фэдэу зыми сэнэпс шӏыгъакӏэр шъонтыжъхэм аригъахъорэп. Арэущтэу ышӏымэ, сэнэпсым шъонтхэр зэгуитхъынхэшъ, сэнэпсыри къичъыщт, шъонтхэри кӏодыщтых. Ау сэнэпс шӏыгъакӏэр шъонтыкӏэхэм арагъэхъон фае. Исус игъогу рыкӏохэрэм шэмбэт мафэм коцышъхьэхэр къызэрэпачыгъэхэр. Шэмбэт мафэ горэм Исус коц хьасэхэм ахэтэу кӏощтыгъ. Игъогу рыкӏохэрэр кӏохэзэ, коцышъхьэхэр къыпачхэу аублагъ. Фарисейхэм Исус къыраӏуагъ: Еплъ, ахэмэ шэмбэт мафэм хабзэкӏэ пшӏэ мыхъущтыр сыд пае ашӏэра? Даутэрэ игъусэхэмрэ къин хэтхэу мэлакӏэ лӏэхэ зэхъум, ащ ышӏагъэм зыкӏи шъуеджагъэба? ариӏожьыгъ Исус. Авиафар зыцӏэ дин пэщэшхом имафэхэм Даутэ Тхьэм иунэ ихьи, цӏыфхэм Тхьэм ыпашъхьэ агъэтӏылъыгъэ хьалыгъур ышхыгъ. А хьалыгъур дин пащэхэм анэмыкӏ хабзэкӏэ зыгорэм ышхы мыхъунэу щытыгъ, ау Даутэ ышхыгъ, игъусэхэми аригъэшхыгъ. Етӏанэ Исус ариӏуагъ, Тхьэм шэмбэт мафэр цӏыфым пае къыгъэхъугъ нахь, цӏыфыр шэмбэт мафэм пае къыгъэхъугъэп, арышъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо шэмбэт мафэм итхьамат. Ящэнэрэшъхь. Исус зыӏэ лъэныкъо пыгъукӏыгъэу щыт лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Джыри зэ Исус синэгогум чӏэхьажьыгъ. Зыӏэ лъэныкъо пыгъукӏыгъэу щыт лӏы горэ ащ дэжьым чӏэтыгъ. Шэмбэт мафэм тефэу Исус а лӏыр ыгъэхъужьыщтмэ фарисейхэр еплъакӏощтыгъэх, зэрагъэмысэн ӏоф горэ къагъотыным пае. Исус лӏэу зыӏэ лъэныкъо пыгъукӏыгъэм риӏуагъ, Къэтэджи, моу утыгум къихь. Етӏанэ ахэм ариӏуагъ, Шэмбэт мафэм шӏугъэ пшӏэныр ара хьауми бзэджагъэ пшӏэныр ара хабзэкӏэ хъущтыр? Ппсэ мыкӏодэу къэбгъэнэжьыныр ара хьауми бгъэкӏодыныр ара? Ау ахэмэ заушъэфыгъ. Ахэмэ ягуркъагъэ Исус ыгу къеуи, губжыгъэу ахаплъи, лӏым риӏуагъ, О пӏэ къэщэй. Лӏым ыӏэ къыщэйи, адрэ ӏэм фэдэу хъужьыгъ. Джащыгъум фарисейхэр синэгогум чӏэкӏыжьхи, ежьхэмрэ пачъыхьэ Ирод ыуж рыкӏохэрэмрэ Исус агъэкӏодынэу гухэлъ ашӏызэ, зэрагъэкӏодыщт шӏыкӏэмкӏэ зэупчӏыжьыщтыгъэх. Цӏыф купышхор Исус зэрэкӏэлъыкӏуагъэр. Исус игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу а чӏыпӏэм икӏыжьи, Галилей псыхъураем кӏуагъэ. Галилей хэкум щыщ цӏыфыбэхэр Исус ыуж ихьагъэх. Исус ышӏэгъэ ӏоф пстэури зэхахыгъэти, Иудей хэкуми, Ерусалими, Идумей хэкуми, Иордан псыхъом иадрабгъу щыӏэ хэкуми, къалэхэу Тиррэ Сидонрэ алъэныкъоми цӏыфыбэхэр къарыкӏыхи, Исус ыдэжь къэкӏуагъэх. Ащ дэжьым цӏыф купышхор тезэрэмыгъэбэнэнхэм пае, Исус игъогу рыкӏохэрэм зы къуашъо ежьым хьазырэу фыщагъэтынэу ариӏуагъ. Сыда пӏомэ, Исус цӏыфыбэхэр ыгъэхъужьыхэу щытыгъэти, уз зиӏэ пстэури нэсынхэу зытырадзэщтыгъ. Джынэпцӏэ ӏаехэми Исус залъэгъукӏэ ыпашъхьэ зырадзыхти куощтыгъэх, О Тхьэм урикъу! Ау Исус ежьыр хэт щыщми цӏыфхэм къарамыгъэшӏэнэу джынапцӏэхэм ишъыпкъэу афигъэпытэщтыгъ. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур зэригъэнэфагъэхэр. Исус ӏуашъхьэм дэкӏуаи, ежь зыфаехэм къяджи, ахэр ыдэжь къэкӏуагъэх. Нэбгырэ пшӏыкӏутӏу игъусэнхэуи, Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм арагъэӏунхэм пае, ыгъэкӏонхэуи ыгъэнэфагъэх. Ащ нэмыкӏэу, сымаджэхэр ыгъэхъужьынхэуи, джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахэфынхэуи тетыгъо аритыгъ. Исус нэбгырэ пшӏыкӏутӏоу ыгъэнэфагъэхэр мыхэр арых, Симонэу Исус ятӏонэрэ цӏэу Петрэ зыфиусыгъэр, Зеведей ыкъуитӏоу Якъубэрэ Иуанрэ, ахэмэ ятӏонэрэ цӏэу Воанергес фиусыгъэх, Воанергес къикӏырэр шыблэм ыкъохэр ары, етӏанэ Индрыс, Филипп, Варфоломей, Маттэ, Фомэ, Алфей ыкъо Якъубэ, Фаддей, Симонэу зихэгъэгу ыгу етыгъэу фэлажьэщтыгъэр, Иудэ Искариот. А Иудэ ары нэужым Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр. Исусрэ джынапцӏэхэм япащэу Велзевулрэ. Етӏанэ Исус унэм кӏожьыгъэ. Ежьыррэ игъогу рыкӏохэрэмрэ шхэгъу амыгъотэу джыри зы цӏыф купышхо къэзэрэугъоигъ. Исус иунэкъощхэм ежьым къызэригъэзэжьыгъэр зызэхахым, ащ зишӏэжьырэп аӏоти, къащэжьынэу лъыкӏуагъэх. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэу Ерусалим къикӏыгъэхэу къэкӏуагъэхэм Исус ехьылӏагъэу аӏощтыгъ, Велзевул ащ хэс. Велзевулэу джынапцӏэхэм япащэ илъэкӏыныгъэ ары джынапцӏэхэр цӏыфхэм зэрахифырэр. Арыти, Исус ахэмэ къяджи, гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ ариӏуагъ. Шэйтаным сыдэущтэу шэйтаныр цӏыф горэм хифын ылъэкӏына? Зы пачъыхьагъум лъэныкъуитӏоу зигощымэ, щыӏэжьын ылъэкӏыщтэп. Ащ фэдэу зы унэри лъэныкъуитӏоу гощыгъэ хъумэ, щыӏэжьын ылъэкӏыщтэп. Шэйтанри къэтэджэу, ежь ышъхьэ пэуцужьэу, лъэныкъуитӏоу зэрэгъэхъумэ, ар щыӏэжьын ылъэкӏыщтэп, икӏодыжьыгъо къэсыгъэ нахь. Зыми кӏуачӏэ зиӏэ лӏы горэм иунэ ихьэу ихьапщыпхэр къырихын ылъэкӏыщтэп ыпэрапшӏэу а лӏэу кӏуачӏэ зиӏэр зэкӏоцӏимыпхэмэ. Ау а лӏыр зэкӏоцӏипхэмэ, иунэ къытӏэкӏын ылъэкӏыщт. Шъыпкъэр шъосэӏо, цӏыфхэм япсэкӏод пстэури сыд фэдизэу Тхьэр агъэпцӏыми, къафэгъушъущтых, ау хэти Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгъэпцӏырэм егъашӏэми къыфэгъущтэп, мыкӏодыжьын псэкӏодкӏэ мысэ хъугъэ нахь. Исус ар зыкӏиӏуагъэр Джынэпцӏэ ӏаехэс аӏоу ахэмэ ежьым ехьылӏагъэу аӏуагъэти ары. Исус янэрэ ышхэмрэ. Джащыгъум Исус янэрэ ышхэмрэ къэкӏуагъэх. Щагум дэтхэу Исус къеджэнэу зыгорэ агъэкӏуагъ. Цӏыф купышхоу Исус къетӏысэкӏыгъэхэм къыраӏуагъ, О уяни, пшыхэри, пшыпхъухэри щагум дэтхэу къыпкӏэупчӏэх. Хэта сяни, сшыхэри? ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Етӏанэ къетӏысэкӏыгъэхэм ахаплъи къыӏуагъ, Мыхэр ары сэ сянэри, сшыхэри. Хэти Тхьэр зыфаер зыгъэцакӏэрэр ары сэ сшыри, сшыпхъури, сянэри. Яплӏэнэрэшъхь. Чылапхъэр зыпхъэрэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Исус джыри зэ псыхъурэе ӏушъом цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэхэу ыублагъ. Цӏыфхэу Исус ыдэжь къыщызэрэугъоигъэхэр зэрэбагъэм пае, ежьыр псым тет кхъуашъо горэм дэкӏуаи итӏысхьагъ. Зэкӏэ цӏыф купышхор псым игъунэгъоу ӏушъом ӏутыгъ. Гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ цӏыфхэм ӏофыбэр аригъэшӏагъ. Цӏыфхэм аригъашӏэзэ мыщ фэдэу ариӏуагъ, Шъукъэдаӏу! Лӏы горэм чылапхъэ ыпхъэнэу дэкӏыгъ. Чылапхъэр ыпхъэзэ ащыщ тӏэкӏу гъогум тетэкъуагъ. Бзыухэр къэбыбыхи ар ашыпыгъ, зы тӏэкӏуи етӏэ макӏэ зыхэлъ чӏыгу мыжъуалъэм тетэкъуагъ. Чӏыгур куугъэпти шӏэх дэдэу къыхэкӏыгъ, ау тыгъэр къызыдэкӏуаем пыгъукӏыгъ, лъэпсэ куу зэрямыӏагъэм паий гъугъэх. Нэмыкӏ тӏэкӏуи панэхэм ахэтэкъуагъ. Панэхэр къэкӏыхи, чылапхъэу къыхэкӏыгъэхэр атхьалэхи, зи къыпагъэкӏагъэп. Етӏани зы тӏэкӏу чӏыгу дэгъум хэтэкъуагъ. Ахэр къэкӏыхи, къыдэкӏуаехи, шъхьэхэр къапыкӏагъэх, зы шъхьэ налъэм коцыцэ щэкӏ къыпыкӏагъ, адрэм тӏокӏищ, адрэми коцыцишъэ къыпыкӏагъ. Етӏанэ Исус къыпигъэхъожьыгъ, Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Исус цӏыфхэм ӏофхэр аригъашӏэхэзэ гъэсэпэтхыдэхэр къызыкӏафиӏотэщтыгъэхэр. Цӏыфхэр зэбгырыкӏыжьхи, Исус изакъоу къызэнэжьым, игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумрэ игъусэхэмрэ гъэсэпэтхыдэхэм яхьылӏагъэу къеупчӏыгъэх. Тхьэм и Тетыгъошхо ишъэфхэр шъушӏэнхэу Тхьэм фитыныгъэ къышъуитыгъ, ариӏуагъ Исус. Ау нэмыкӏ цӏыфхэм гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ ӏоф пстэури алъэӏэсы. Арэущтэу ахэр анэхэмкӏэ еплъыхэ пэтми зи алъэгъущтэп, атхьакӏумэхэмкӏэ даӏохэ пэтми зи къагурыӏощтэп, армырмэ Тхьэм ыдэжь къагъэзэжьыщтыгъ, ащи япсэкӏодхэр афигъэгъущтыгъэх. Чылапхъэр зыпхъэрэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэм къикӏырэр Исус игъогу рыкӏохэрэм къызэрагуригъэӏуагъэр. Ащ ыужым Исус ахэмэ ариӏуагъ, Мы гъэсэпэтхыдэр къыжъугурымыӏоу адрэ гъэсэпэтхыдэ пстэури сыдэущтэу къыжъугурыӏощта? Зыпхъэрэм Тхьэм игущыӏэхэр епхъых. Цӏыфхэм ащыщэу зы купыр чылапхъэу гъогум тепхъагъэм фэд, Тхьэм игущыӏэхэр зэрэзэхахэу шэйтаныр къэкӏошъ, гущыӏэхэу агухэм арылъ хъугъэхэр рехыжьых. Адрэ цӏыф купыр чӏыгу мыжъуалъэм тепхъэгъэ чылапхъэм фэд. Тхьэм игущыӏэхэр зэрэзэхахэу а гущыӏэхэр гушӏуагъокӏэ аштэх. Ау ахэмэ агухэмкӏэ лъапсэ зэрямыӏэм пае шӏошъхъуныгъэм игъогу бэрэ тетыжьхэрэп. Тхьэм игущыӏэхэм апаекӏэ е гузэжъогъу зэрэхафэхэу, Е цӏыфхэм ахэмэ къин зэрэрагъэщэчэу, шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыжьых. Етӏанэ зы цӏыф купыр панэхэм ахэпхъэгъэ чылапхъэм фэд. Ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр зэхахых. Ау мы дунаим игугъухэри, баиныгъэм игъэпцӏэныгъэри, нэмыкӏ ӏоф мыхъомышӏэхэм акӏэхъопсэнри агухэм ехьэхэшъ, Тхьэм игущыӏэхэу агухэм арылъхэр атхьалэхэшъ, а цӏыфхэми шӏугъэ къапыкӏырэп. Етӏани нэмыкӏ цӏыф куп чӏыгу дэгъум хэпхъэгъэ чылапхъэм фэд. Ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр зэхахыхэшъ, а гущыӏэхэр аштэх, ахэми шӏугъэ къапэкӏы, е фэдэ щэкӏ, е фэдэ тӏокӏищ, е фэдишъэ. Щэлъэ чӏэгъым чӏэт остыгъэр. Ащ ыужым Исус ариӏуагъ, Зыгорэм остыгъэр къыхьэу щэлъэ чӏэгъым е пӏэкӏор чӏэгъым ар чӏегъэуцуа? Остыгъэм итетыпӏэ лъагэ тырегъэуцо нахь, сыда пӏомэ сыд щыщми гъэбылъыгъэр къэлъэгъожьыщт, сыд щыщми чӏэухъумагъэри къэнэфэжьыщт. Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Исус етӏанэ ариӏуагъ, Зэхэшъухырэм тэрэзэу гу лъышъут. Шъо шапхъэу зэрэшъушырэм фэдэ шапхъэкӏэ Тхьэм шъо къышъуишыжьыщт, нахьыбэуи къышъуфыхигъэхъощт. Тхьэм зиӏэм нахьыбэ къыритыщт, ау Тхьэм зимыӏэм иӏэ тӏэкӏури ӏихыжьыщт. Чылапхъэу къэкӏырэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Исус мыри къыӏуагъ, Тхьэм и Тетыгъошхо зыфэдэр мары. Лӏы горэм чылапхъэр чӏыгум хепхъэ. Чэщым мэчъые, мафэми къэущы, чылапхъэр къэкӏы, къыдэкӏуае, ау ар зэрэхъурэр ащ ышӏэрэп. Чӏыгум ежь-ежьырэу къыхэкӏы, ыпэрапшӏэу пкъыр къыхэкӏы, етӏанэ ар мэшъхьалъэ, етӏанэ мэтӏыргъо. Шъхьэналъэхэр зытӏыргъохэкӏэ хыныгъор къэсыгъэшъ, ахыжьы. Горчицацэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Тхьэм и Тетыгъошхо сыдым фэдгъэдэн, къыӏуагъ Исус. Хьауми сыд гъэсэпэтхыдэкӏэ ар зыфэдэр къэтӏон? Ар зыфэдэр горчицацэр ары. Чӏыгум хэфэфэ дунаим тет цэ пстэуми анахь цӏыкӏу, ау чӏыгум зыхафэкӏэ къэкӏышъ, зы илъэс зыныбжь къэкӏыгъэ пстэуми анахьи нахь инэу мэхъу. Ижьаеу къэлэбзыухэр чӏэсынхэ алъэкӏынэу къутэмэ инхэри къыгокӏэх. Ащ фэдэ гъэсэпэтхыдабэхэмкӏэ цӏыфхэм зэхашӏыкӏын зэралъэкӏыщтым тетэу Исус Тхьэм игущыӏэхэр ариӏощтыгъэх. Гъэсэпэтхыдэ хэмытэу цӏыфхэм адэгущыӏэщтыгъэп. Ау игъогу рыкӏохэрэр язакъоу къызынэхэкӏэ пстэури зэхаригъэшӏыкӏыщтыгъ. Исус жьыбгъэ щынэгъошхор зэригъэуцугъэр. А мэфэ дэдэм пчыхьэр къызэсым, Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Некӏо, псыхъураем иадырабгъу тызэпырыжъугъэкӏ. Игъогу рыкӏохэрэр цӏыф купышхом къыхэкӏыхи, Исус къуашъоу зэрысым къыдитӏысхьэхи ежьагъэх. Нэмыкӏ къуашъохэри игъусагъэх. Жьыбгъэ щынэгъошхо къэхъуи, къуашъом псыорхэр къиохэу псыр изы хъоу фежьагъ. Исус ышъхьэ шъхьантэм телъэу къошъо кӏоцӏым ыкӏэкӏэ щычъыещтыгъ. Ахэмэ къагъэущи раӏуагъ, Дин гъэсакӏу, тызэрэкӏодырэм уигъэгумэкӏырэба? Исус къэтэджи, жьыбгъэшхом егыий, псым риӏуагъ, Самбыр, щыгъэт! Жьыбгъэр уцужьи кӏым-сым дэдэу къэхъугъ, етӏанэ игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Сыд пае ащ фэдизэу шъущтэрэ? Шӏошъхъуныгъэ джыри шъуимыӏэу ара? Хэт мыр, жьыбгъэшхори псыри зыгъэдаӏорэр? зэраӏожьыгъ ахэмэ щтагъэхэу. Ятфэнэрэшъхь. Исус джынапцӏэ зыхэс лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Галилей псыхъураем иадырабгъу ит хэкоу Гадарэ зыцӏэ къалэм епхыгъэм нэсыгъэх. Исус къуашъом къызэрикӏэу, джынэпцӏэ ӏае зыхэс лӏы горэ къэунэхэм алъэныкъокӏэ къикӏи къыпэгъокӏыгъ. А лӏыр къэунэхэм ахэсыгъ. Гъучӏ ӏэхъурэ лъэхъурэкӏэ зыми ыпхын ылъэкӏыщтыгъэп. Сыда пӏомэ гъучӏ ӏэхъу-лъэхъу бэрэ тыралъхьэщтыгъ, ау ӏэхъур зэпичыщтыгъ, лъэхъури зэпиутыщтыгъ. Арэущтэу зыми а лӏыр ыгъэуцун ылъэкӏыщтыгъэп. Чэщи мафи къэунэхэмрэ ӏуашъхьэхэмрэ ахэт зэпытыщтыгъ. Куомэ кӏыйзэ мыжъохэмкӏэ зэожьыщтыгъ. Чыжьэкӏэ а лӏым Исус зелъэгъум, къачъи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьагъ. Мэкъэшхокӏэ къэкуозэ къыӏуагъ, Исус, Тхьэу анахь иным Ыкъу, сыда уиӏофэу къысхэлъыр? Тхьэм ыцӏэкӏэ сыолъэӏу, къин сэмыгъэлъэгъу. А лӏым арэущтэу зыкӏиӏуагъэр Исус джынапцӏэм, О джынэпцӏэ ӏае, мы лӏым хэкӏыжь, риӏуагъэти ары. Сыда о пцӏэр? еупчӏыгъ Исус а лӏым. Сэ сцӏэр Дзэ, пэгъокӏ къытыжьыгъ ащ, сыда пӏомэ бэ тэхъушъ ары. Етӏанэ Исус ахэр а хэкум римыфынхэу лъэшэу къелъэӏугъэх. А чӏыпӏэ дэдэм зы къо ӏэхъогъошхо ӏошъхьэ нэпкъым щыхъущтыгъ. Джащыгъум джынэпцӏэ ӏаехэр Исус къелъэӏугъэх. Къохэм адэжь тыгъакӏуи, ахэмэ апкъыхэм тахэгъахь. Исус ахэр фит ышӏыгъэх. Джынэпцӏэ ӏаехэр лӏым хэкӏыжьхи, къохэм апкъыхэм ахэхьагъэх, къо ӏэхъогъур ӏошъхьэ нэпкъым къечъэхи, псыхъураем хэлъадэхи, псым ытхьалагъэх. Ахэр минитӏу фэдиз хъущтыгъэх. Куахъохэр хэхьажьхи, къалэмрэ къуаджэхэмрэ хъугъэ-шӏагъэр щаӏотэжьыгъ, цӏыфхэри хъугъэр зэрагъэлъэгъунэу къэкӏуагъэх. Ахэр Исус ыдэжь къызэкӏохэм, джынэпцӏабэхэр къызхэкӏыжьыгъэ лӏыр фэпагъэу, иакъыл къыгъотыжьыгъэу ащ дэжьым щысэу алъэгъугъ. Ар залъэгъум къэщтагъэх. Джащыгъум къэхъугъэр зылъэгъугъэ цӏыфхэм джынапцӏэхэр зыхэсыгъэ лӏымрэ къохэмрэ къяхъулӏагъэр цӏыфхэм араӏотэжьыгъ. Цӏыфхэм ар зызэхахым, Исус яхэку ыбгынэнэу къелъэӏугъэх. Исус кхъуашъом итӏысхьажьы зэхъум, джынапцӏэхэр къызхэкӏыжьыгъэ лӏыр ащ къелъэӏугъ, Гъусэ сызыфэшӏ. О уибынхэм адэжь уиунэ кӏожьи, Зиусхьаным къыпфишӏэгъэ шӏугъэшхомрэ гукӏэгъу къызэрэпфишӏыгъэмрэ яӏотэжь, риӏуагъ Исус ар фимыдэу. Арэущтэу ар кӏуи, Исус къыфишӏагъэр Къэлипшӏ зыцӏэ хэкум щиӏуатэу ыублагъ, цӏыфхэми зэкӏэ агъэшӏэгъуагъ. Исус Иаир зыцӏэм ыпхъоу лӏагъэр къызэригъэтэджыжьыгъэр, Исус ищыгъын къынэсыгъэ бзылъфыгъэр зэригъэхъужьыгъэр. Исус кхъуашъомкӏэ Галилей псыхъураем иадрабгъу зызэпырэкӏыжьым, цӏыф купышхо ежьым ыдэжь къыщызэрэугъоигъ. Исус псыӏушъом ӏутэу Иаир зыцӏэ синэгогу пащэ горэ къэкӏуагъ. Ащ Исус зелъэгъум, ылъакъохэм адэжь зыкъыщыридзыхи, лъэшэу къелъэӏугъ. Сэ спхъу цӏыкӏу малӏэ пэт, хъужьынышъ, псаоу къэнэжьыным пае къакӏуи, пӏэхэр телъхьэх. Джащыгъум Исус а лӏым игъусэу кӏуагъэ. Цӏыф купышхо Исус тезэрэгъэбанэхэу игъусэхэу кӏощтыгъэх. А цӏыфхэм зы бзылъфыгъэ горэ ахэтыгъ. Илъэс пшӏыкӏутӏу хъугъэу бэрэ ащ лъы къыкӏэкӏэу гуӏэщтыгъ. ӏэзэ ӏаджи еплъыгъагъэх, къиныби рагъэщэчыгъагъ. Бзылъфыгъэм иӏэ пстэури ахэмэ атыригъэкӏодэгъагъ, ау нахь ӏае хъущтыгъэ нахь ишӏуагъэ къэкӏуагъэп. Ащ Исус икъэбар зэхихыгъэти, цӏыф купышхом хэтэу Исус ыкӏыбыкӏэ къакӏуи, ищыгъын къынэсыгъ, сыда пӏомэ а бзылъфыгъэм мыщ фэдэу ыгукӏэ ыӏуагъэти ары, Исус ищыгъынхэм санэс нэмыӏэми сыхъужьыщт. Ардэдэм лъыкӏэкӏыныр уцужьыгъэ, зэрэхъужьыгъэри ыпкъыкӏэ зэхишӏагъ. Исус ыгукӏэ кӏуачӏэ зэрэхэкӏыгъэм занкӏэу гу лъитагъ. Цӏыф купышхом хэтэу зыкъызэригъэзэкӏи ариӏуагъ, Хэта сищыгъынхэм къанэсыгъэр? Цӏыф купышхор къыптезэрэгъэбанэхэу плъэгъузэ, етӏани хэта къызнэсыгъэр оӏуа? къыраӏуагъ игъогу рыкӏохэрэм. Ау Исус ар зышӏагъэр ылъэгъуным пае зиплъыхьэщтыгъ. Джащыгъум бзылъфыгъэм къехъулӏагъэр ешӏэти щтагъэу кӏэзэзэу къыӏухьи, Исус ыпашъхьэ зыкъыщыридзыхи, шъыпкъэр зэкӏэ къыриӏуагъ. Сипшъашъ, риӏуагъ Исус, уишӏошъхъуныгъэ уигъэхъужьыгъ, гъогумаф. Гупсэфыныгъэ уиӏэу опсэу. Исус гущыӏэзэ, лӏы заулэ синэгогу пащэм иунэ къикӏыгъэхэу къакӏохи, Иаир къыраӏуагъ. Ппхъу дунаим ехыжьыгъ, дин гъэсакӏом сыд пае джыри къин ебгъэлъэгъужьра? Ау Исус ахэмэ къаӏуагъэр зэрэзэхихэу синэгогу пащэм риӏуагъ, Умыщын, шӏошъхъуныгъэ зигъаӏэ къодый. Етӏанэ Петри, Якъуби, ащ ышы Иуани нэмыкӏ зи зыдимыщэу Исус гъогум техьажьыгъ. Синэгогу пащэм иунэ къызэкӏохэм, Исус цӏыфхэр бырсырхэу, хьэдагъэ ашӏэу, пыхьэхэу ылъэгъугъэх. Исус унэм къызехьэм ариӏуагъ, Сыд пае бырсыр къэшъуӏэтэу хьэдагъэ шъушӏыра, пшъэшъэжъыер лӏагъэп, мэчъые нахь. Исус ар къызеӏом, къыдэхьащхыгъэх. Ау Исус зэпстэури унэм къыригъэкӏыхи, пшъэшъэжъыем ятэ-янэрэ игъусищырэ зыдищэхи пшъэшъэжъыер зэрылъ унэм ихьагъ. Етӏанэ пшъэшъэжъыем ыӏэ къыубыти риӏуагъ, Талифа кум, ащ къикӏырэр сипшъэшъэжъый, сэ осэӏо къэтэдж. Пшъэшъэжъыер ар дэдэм къэтэджыжьи, унэ кӏоцӏыр къыкӏухьагъ, ар илъэс пшӏыкӏутӏум итыгъ. Ар залъэгъум лъэшэу агъэшӏэгъуагъ. Ау Исус хъугъэр зыми рамыӏотэжьынэу унэшъо пытэ афишӏыгъ. Етӏанэ Назарет дэс цӏыфхэм Исус зэрамыштагъэр. Исус игъогу рыкӏохэр игъусэхэу а чӏыпӏэм икӏыжьи, янэ икъалэ кӏожьыгъэ. Шэмбэт мафэр къызэсым, синэгогум цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэхэу ыублагъ. Ежьым едэӏугъэ цӏыфыбэхэм агъэшӏагъоу къаӏуагъ, Мы лӏым къыӏохэр тыдэ къырихыгъэха? Сыдэу зэхэшӏыкӏыныгъэшхо Тхьэм ащ къыритыгъа? Сыдэу ӏофышхо гъэшӏэгъонха ащ ыӏэ къикӏыхэрэр? Мерэм ыкъоу пхъашӏэр арыба мыр? Якъубэ, Иосый, Иудэ, Симон ашыр, ышыпхъухэри тэ къытхэсхэба? Арэущтэу Исус пае агу мыхъун къырагъэхьагъ. Пегъымбарым лъытэныгъэ фэзымышӏыхэр ежь янэ икъалэ дэсхэр, ежь иблагъэхэр, ежь иунагъо щыщхэр ары ныӏэп, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Исус сымэджэ заулэм ыӏэхэр атырилъхьэхэу зэригъэхъужьыгъэхэм нэмыкӏ а чӏыпӏэм ӏофышхо гъэшӏэгъон зи щишӏагъэп, ахэмэ яшӏошъмыхъуныгъи ыгъэшӏэгъуагъ. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур Тхьэм фэлэжьэнхэу зэрэдигъэкӏыгъэхэр. Етӏанэ цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэзэ, игъунэгъу къуаджэхэр къыкӏуахьыщтыгъэх. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ къяджи, тӏурытӏу дигъэкӏыхэу ыублагъ. Джынэпцӏэ ӏаехэр цӏыфхэм ахафынхэу тетыгъо аритыгъ, мы унашъор афишӏыгъ. Гъогум шъузытехьэкӏэ зы бэщ нэмыкӏ зи зыдэшъумышт, хьалыгъуи, ӏалъмэкъи, бырыпхым илъ ахъщи зыдэшъумыштэх. Ау цокъэ къызэрыкӏохэр зыщышъулъэх, джэнитӏуи зыщышъумылъ. Хьакӏэу зы унэ горэм шъуихьэмэ, а чӏыпӏэм шъукъыдэкӏыжьыфэ нэс а унэм шъуис, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Зы чӏыпӏэ горэм шъущырамыгъэблагъэмэ е къыщышъомыдэӏухэмэ, а чӏыпӏэм шъукъызикӏыжькӏэ мыхъунэу ашӏагъэмкӏэ ахэмэ апашъхьэ шыхьат щыхъуным пае, шъуицуакъэхэм акӏэрылъ сапэр акӏэрежъугъэтэкъужь. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахърэт мафэм а къалэм къинэу ыщэчыщтым нахьи Содомрэ Гоморрэрэ къинэу ащэчыщтыр нахь мэкӏэщт. Арэущтэу а нэбгырэ пшӏыкӏутӏур гъогум техьэхи, шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожь цӏыфхэм араӏозэ, агъэӏоу аублагъ. Джынэпцӏабэхэр цӏыфмэ ахафыщтыгъэх, сымэджэ ӏаджи дагъэ щафэзэ агъэхъужьыщтыгъэх. Умэхъэкӏо Иуан ышъхьэ зэрэпаупкӏыгъэр. Исус цӏэрыӏо хъугъэти, икъэбар пачъыхьэу Ирод зэхихыгъ. Зызэхехым, мырэущтэу ыӏуагъ, Мыр умэхъэкӏоу Иуан ары. Ар лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ, джары ащ фэдэ лъэкӏыныгъэ зыхэлъ ӏофышхохэр ыӏэ къызкӏикӏыхэрэр. Ар пегъымбар Иляс ары, аӏощтыгъ нэмыкӏ цӏыфхэм. Ар пегъымбар гор, пэсэрэ пегъымбархэм афэдэу, аӏощтыгъ етӏани нэмыкӏхэми. Ау Ирод ахэмэ ягущыӏэхэр зэхеххэм ыӏуагъ, Иуанэу зышъхьэ пязгъэупкӏыгъэр лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ. Ирод ар зыкӏиӏуагъэр мары. Ежьым ышэу Филипп зыцӏэр псау пэтми, Ирод а Филипп ишъузэу Иродиадэ зыцӏэр къыщэжьыгъ. Ащ къызэрищэжьыгъэм пае Иуан Ирод риӏощтыгъ, О пшы ишъуз къэпщэжьыныр хабзэкӏэ хъущтэп. Ащ пае Иродиадэ Иуан гужъ фыриӏэу хъугъэ. Иродиадэ ихьатыркӏэ Ирод идзэлӏхэм Иуан аригъэубыти, хьапсым чӏаригъэдзагъ. Иродиадэ Иуан аригъэукӏынэу фэягъ, ау ар къыдэхъугъэп. Сыда пӏомэ Иуан шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыф лъапӏэу зэрэщытыр Ирод ышӏэщтыгъэти, щыщынэщтыгъ ыкӏи ыухъумэщтыгъ. Иуан къыӏохэрэм зядэӏукӏэ инэу гумэкӏыщтыгъ, ау щытми игуапэу едэӏущтыгъ. Зы мафэ горэм Иродиадэ ӏофэу зылъыхъущтыгъэр къыфифагъ. Ирод къызыхъугъэ мафэр ыгъэлъэпӏэнэу икъулыкъушӏэхэм, идзэ ипэщэшхохэм, Галилей хэкум итхьаматэхэм ешхэ-ешъошхо афишӏи къыригъэблэгъагъэх. Джащыгъум Иродиадэ ыпхъу унэм къихьи къафэшъуагъ. Иродрэ ихьакӏэхэмрэ агу рихьыгъ. Узыфаемкӏи къысэлъэӏуи укъызэрэсэлъэӏурэ къыпфэсшӏэщт, риӏуагъ пачъыхьэм пшъашъэм. Тхьарыӏуи фишӏыгъ. Сыд щыщми узыфаер остын, сипачъыхьагъу ыныкъо нэс. Пшъашъэр унэм икӏыжьи, янэ еупчӏыжьыгъ, Сыдкӏэ селъэӏущта? Умэхъэкӏо Иуан ышъхьэкӏэ елъэӏу, къыриӏожьыгъ янэ. Пшъашъэр псынкӏэу унэм къилъэдэжьи, пачъыхьэм къыриӏуагъ, Джыдэдэм умэхъэкӏо Иуан ышъхьэ зы лэгъэшхо горэм илъэу къысэт. Пачъыхьэм ар зызэхехым, ыгу лъэшэу къеуагъ, арышъхьакӏэ хьакӏэхэм апашъхьэ пшъашъэм тхьарыӏо фишӏыгъэм пае игущыӏэ епцӏыжьынэу фэягъэп. Арыти, ардэдэм зы дзэлӏ горэ Иуан ышъхьэ къыхьынэу унашъо фишӏи ыгъэкӏуагъ. Ар кӏуи, Иуан ышъхьэ хьапсым щыпиупкӏи, лэгъэшхом илъэу къыхьи, пшъашъэм къыритыгъ. Пшъашъэм янэ ритыжьыгъ. Иуан игъогу рыкӏохэрэм хъугъэ-шӏагъэр зызэхахым къакӏохи, Иуан ихьадэ хьапсэм чӏахыжьи, къэунэм чӏалъхьажьыгъ. Исус нэбгырэ минитф зэригъэшхагъэр. Апостолхэр Исус ыдэжь къыщызэрэугъоихи ӏофэу ашӏэгъэ пстэумрэ цӏыфхэм аригъэшӏэгъэ ӏоф пстэумрэ раӏотэжьыгъэх. Къэкӏо-накӏохэр зэрэбагъэм пае Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ шхэгъуи фифэжьыщтыгъэхэпти, Исус ахэмэ ариӏуагъ. Чӏыпӏэ ӏудзыгъэ горэм тизакъоу тыкӏонышъ, зыжъугъэпсэфыщт. Арыти, къуашъом исхэу ӏудзыгъэ чӏыпӏэ горэм язакъоу кӏуагъэх. Цӏыфхэм ахэр къуашъом исхэу ӏукӏыхэу алъэгъугъ, бэми къашӏэжьыгъэх. Цӏыфхэр къэлэ пстэуми лъэсэу къадэчъыхи, Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ къуашъомкӏэ зыдэкӏощтыгъэ чӏыпӏэм нэмысхэ рапшӏэу ахэр нэсхи къэзэрэугъоигъэх. Исус къуашъом къикӏи, цӏыф купышхор зелъэгъум, а цӏыфхэр мэлахъо зимыӏэ мэл ӏэхъогъум фэдэу щытыгъэхэти, агу ягъуи, ӏофыбэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Мафэр зыхэкӏуатэм, игъогу рыкӏохэрэр Исус къыбгъодахьэхи къаӏуагъ. Мы чӏыпӏэр нэкӏы, мафэри хэкӏотэгъах, чылэ-къоджэ гъунэгъухэм кӏонхэшъ, гъомылапхъэ къызфащэфыжьыным пае цӏыфхэр тӏупщыжьых, сыда пӏомэ ашхын зи яӏэп. Шъо ахэр жъугъашхэх, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Тыкӏонышъ, динар шъитӏум ауасэ хьалыгъу къэтщэфына мы цӏыфхэм ядгъэшхынэу? къыраӏожьыгъ адрэхэм. Хьалыгъу тхьапша шъуиӏэр? ариӏуагъ Исус. Шъукӏуи къызэжъугъашӏ. Къызэрагъашӏи къаӏуагъ, Хьалыгъуитфырэ пцэжъыитӏурэ тиӏ. Етӏанэ Исус цӏыф пстэури куп-купэу уц шхъуантӏэм хагъэтӏысхьанхэу игъогу рыкӏохэрэм унашъо афишӏыгъ. Етӏанэ цӏыфхэр шъэрышъэу, шъэныкъо-шъэныкъоу куп-купэу тӏысыгъэх. Етӏанэ Исус хьалыгъуитфымрэ пцэжъыитӏумрэ къыштэхи, уашъом дэплъыий, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Етӏанэ хьалыгъухэр зэгуичыхи, цӏыфмэ апашъхьэ ралъхьанхэу игъогу рыкӏохэрэм аритыгъэх. Пцэжъыитӏури аритыгъэх. Пцэжъыитӏури ахэмэ зэкӏэмэ афигощыгъ. Цӏыф пстэури шхагъэх ыкӏи загъэшхэкӏыгъ, ащ нэужым къялыжьыгъэ хьалыгъу такъырхэмрэ пцэжъыехэмрэ мэтэ пшӏыкӏутӏу арызэу аугъоижьыгъэх. Шхагъэхэр лӏы минитф хъущтыгъэх. Исус псы кӏыӏум тетэу зэрэкӏуагъэр. Исус цӏыф купышхор етӏупщыжьыфэ, игъогу рыкӏохэрэр ежьым ыпэрапшӏэу псыхъураем иадрабгъу ит Вифсайдэ къалэм зэпырыкӏынхэу къуашъом ригъэтӏысхьагъэх. Исус цӏыфхэр зетӏупщыжьыхэ ужым Тхьэм елъэӏунэу ӏуашъхьэм дэкӏоягъ. Пчыхьэр къызэсым, къуашъор псыхъурае гузэгум нэсыгъагъ, Исуси изакъоу чӏыгум къытенагъ. Къуашъом исхэм жьыбгъэр къапеоти, ахэмэ ерагъэу къошъобэщхэмкӏэ афэу Исус ылъэгъугъэх. Атэкъэӏогъум дэжь къуашъом исхэм алъэныкъокӏэ псы кӏыӏум тетэу Исус къэкӏуагъ. Ахэмэ аблэкӏы пэтыгъ. Исус псы кӏыӏум тетэу къакӏоу залъэгъум, хьадэджадэу ашӏошӏи къэкууагъэх, сыда пӏомэ зэпстэуми ар алъэгъуи лъэшэу щтагъэхэти ары. Ардэдэм Исус къадэгущыӏагъ, Шъугу шъумыгъэкӏоды, сэры ар, шъумыщын. Етӏанэ ахэмэ къуашъом адитӏысхьи, жьыбгъэр уцужьыгъэ. Лъэш дэдэу агъэшӏэгъуагъ, сыда пӏомэ ӏофышхо гъэшӏэгъонэу Исус хьалыгъухэмкӏэ ышӏэгъагъэр къагурымыӏоу гур къэхэу щытыгъэхэти ары. Исус Геннисарет хэкум сымаджэхэр зэрэщигъэхъужьыгъэхэр. Псыхъураем зызэпырэкӏхэм, Геннисарет хэкум нэсхи гъурзэр щырадзыхыгъ. Къуашъом къызэрикӏыхэу цӏыфхэм Исус къашӏэжьыгъ, цӏыфхэм а хэкур зэкӏэ къачъыхьэу, сымаджэхэр пӏуаблэхэм акӏоцӏылъхэу Исус зыдэщыӏэу зыфаӏорэ чӏыпӏэм къахьэу къаублагъ. Къуаджэми, къалэми, чылэми Исус тыдэ кӏуагъэми, сымаджэхэр а чӏыпӏэхэм ягузэгупӏэхэм ащагъэтӏылъти, зи мыхъуми ищыгъын кӏапэм нигъэсынхэу къелъэӏущтыгъэх. Исус ищыгъын кӏапэми нэсыгъэ пстэури хъужьыщтыгъэх. Яблэнэрэшъхь. Тыжъыхэм къакӏэныжьыгъэ хабзэхэр. Фарисейхэри Ерусалим къикӏыгъэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм ащыщхэри Исус ыдэжь къыщызэрэугъоигъэх. Ахэмэ Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэр ӏэ мыкъабзэхэмкӏэ, ащ къикӏырэр аӏэхэр амытхьакӏыхэу, шхэхэу алъэгъугъ. Сыда пӏомэ фарисейхэмрэ адрэ джурт пстэумрэ ятэжъхэм къакӏэныжьыгъэ хабзэхэм атетхэу, аӏэхэр амытхьакӏыгъэхэу шхэхэрэп. Бэдзэрым къикӏыжьхэмэ, замыгъэкъэбзэжьыгъэу шхэхэрэп. А хабзэхэм анэмыкӏэу ятэжъхэм къакӏэныжьыгъэ хэбзабэхэр зэрахьэ, гущыӏэм пае, шъуалъэхэми, къумгъанхэми, лэгъупхэми ятхьакӏынхэр. Арыти, фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус къеупчӏыгъэх, О уигъогу рыкӏохэрэр тэтэжъхэм къытфагъэнэгъэ хабзэхэм атемытхэу ӏэ шӏойхэмкӏэ сыд пае шхэхэра? Пегъымбар Исайас шъо нэпитӏу зиӏэхэм шъыпкъэр къышъуиӏолӏагъ, ариӏожьыгъ Исус, мыщ фэдэу итхылъ ит, Мы цӏыфхэм аӏупэхэмкӏэ сагъэлъапӏэ, ау агухэмкӏэ спэчыжьэх. Ахэм цӏыфхэм ӏофхэр арагъашӏэхэзэ, цӏыфхэм яхабзэ Тхьэм иунашъо зэрафагъадэрэм пае, сэ сызэрагъэлъапӏэрэр хьаулый. Тхьэм иунашъо къэжъугъэнагъэу цӏыфхэм къакӏэныжьыгъэ хабзэхэм шъуатет. Шъуятэжъхэм къакӏэныжьыгъэ хабзэхэр жъугъэцэкӏэнхэм пае Тхьэм иунашъо зы лъэныкъокӏэ ешъогъэзы, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ пегъымбар Мусэ ыӏуагъ, Уятэрэ уянэрэ лъытэныгъэ афэшӏ, ыкӏи Хэти щэрэт зятэ е зянэ ӏэягъэкӏэ тегущыӏэрэр шъуукӏын фае. Ау шъо шъоӏо, зы цӏыф горэм ежьым ятэ е янэ мырэущтэу риӏомэ, Сэ тынэу шъо шъостын слъэкӏыщтыгъэр джы корбэн сшӏыщт ыӏоу, ащ къикӏырэр Тхьэм пае тын сшӏыщт, ащыгъум а цӏыфым ятэ е янэ зи фимышӏэнэу фит. Арэущтэу шъушӏызэ, шъуятэжъхэм яхабзэхэу шъо шъукъохэм къафэжъугъанэхэрэмкӏэ Тхьэм игущыӏэхэр зы лъэныкъокӏэ ешъогъэзых, ащ фэдэ ӏаджи шъошӏэ. Исус цӏыф купышхом джыри зэ къяджи ариӏуагъ, Шъо пстэури шъукъысэдэӏу, къасӏорэри зыгурыжъугъаӏу. Цӏыфыр мыкъабзэ зышӏын зылъэкӏырэр шхынэу ышхырэр арэп, ыгу къикӏыхэрэр ары нахь. Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Исус цӏыф купышхом хэкӏыжьи унэм зехьажьым, игъогу рыкӏохэрэр а гъэсэпэ къэбарым ехьылӏагъэу къеупчӏыгъэх. Шъори зи къыжъугурымыӏоу ара? ариӏожьыгъ Исус. Цӏыфым шхынэу ышхырэм ежьыр мыкъабзэу ышӏын зэримылъэкӏырэр къыжъугурыӏорэба? Сыда пӏомэ цӏыфым шхынэу ышхырэр ыгу ихьэрэп, ыныбэ ехьэ нахь, етӏани пкъым хэкӏыжьы. А гущыӏэхэмкӏэ Исус шхын пстэури хьалэлэу ыӏуагъ. Цӏыфым ыгу къикӏырэр ары мыкъабзэ зышӏырэр, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ цӏыфым ыкӏоцӏрэ ыгурэ ары мыхэр къызэрыкӏыхэрэр, гупшысэ бзаджэхэр, зинэ шӏэныр, тыгъоныр, цӏыф укӏыныр, нэе-псэиныр, бзэджагъэр, тхьагъэпцӏыгъэр, мыхъомышӏэ псэукӏэр, шъугъоныр, цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэныр, пэгагъэр, делагъэр. А бзэджэгъэ пстэури гу кӏоцӏым къекӏыхэшъ, цӏыфыр мыкъабзэу ашӏы. Сирофиникие хэкум щыщ бзылъфыгъэм шӏошъхъуныгъэу иӏагъэр. Етӏанэ Исус а чӏыпӏэм икӏи къалэу Тиррэ Сидонрэ яӏэгъо-благъо кӏуагъэ. Зы унэ горэм зехьэм ащ дэжьым ежьыр зэрэщыӏэр зыми ышӏэнэу фэягъэп, ау ар гъэбылъыгъэ хъугъэп. Зы бзылъфыгъэу джынапцӏэ зыхэс пхъу зиӏэм Исус къызэрэкӏуагъэр зэрэзэхихэу къакӏуи, ылъакъохэм адэжь зыщыридзыхыгъ. А бзылъфыгъэр Сирофиникие хэкум щыщыгъ, ыбзи урымыбзагъ. Ыпхъу джынапцӏэр хифынэу Исус къелъэӏугъ. Ыпэрапшӏэу сабыйхэм зягъэгъэшхэкӏ, риӏуагъ Исус а бзылъфыгъэм, сыда пӏомэ сабыйхэм хьалыгъур аӏыпхэу хьэхэм ябгъэшхыныр тэрэзэп. Шъыпкъэ, тхьаматэ, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм, ау сабыйхэм къаӏэпытэкъурэ хьалыгъу шхъойхэр ӏэнэ чӏэгъым чӏэс хьэхэми ашхых. А гущыӏэр къызэрэпӏуагъэм пае джынапцӏэр о ппхъу хэкӏыжьыгъ, риӏуагъ Исус, о уиунэ кӏожь. Бзылъфыгъэр унэм къызэкӏожьым, джынапцӏэр хэкӏыжьыгъэу, ыпхъу пӏэм хэлъэу къыгъотыжьыгъ. Исус дэгоу ыкӏи гущыӏэгъуаеу щыт лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Ащ ыужым Исус къалэхэу Тиррэ Сидонрэ яӏэгъо-благъо къикӏыжьи, Къэлипшӏ зыцӏэ хэкум кӏоцӏырыкӏи, Галилей псыхъураем къэкӏожьыгъ. Джащыгъум дэгоу ыкӏи гущыӏэгъуаеу щыт лӏы горэ цӏыфхэм Исус къыфащи, ыӏэ тырилъхьанэу къелъэӏугъэх. Исус а лӏыр цӏыфхэм зы лъэныкъокӏэ ахищи, язакъоу къызэнэжьхэм, ыӏэхъуамбэхэр лӏым ытхьакӏумэхэм ариӏухи, ужъунтхи, лӏым ыбзэгу теӏэбагъ. Етӏанэ уашъом дэплъи, куоу хэщэтыкӏи а лӏым риӏуагъ, Ефатэ! Ефатэм къикӏырэр Птхьакӏумэхэм зыкъызэӏуахыжьыщт. Ардэдэм лӏым ытхьакӏумэхэм зэхахэу хъужьыгъэх, ыбзэгуи къытӏупщыжьи, къабзэу къэгущыӏэу ыублагъ. Исус цӏыфхэм ар зыми рамыӏотэжьынэу унашъо афишӏыгъ, ау сыд фэдизэу унашъо афишӏыгъэми, а ӏофыр нахьыбэу агъэӏущтыгъ. Цӏыфхэм хъугъэ-шӏагъэр ин дыдэу агъэшӏагъозэ аӏощтыгъ. Зэкӏэри дэгъоу ышӏагъ, дэгухэм зэхахэу егъэхъужьых, бзакохэри къегъэгущыӏэх. Яенэрэшъхь. Исус нэбгырэ миниплӏ зэригъэшхагъэр. А мафэхэм джыри зы цӏыф купышхо къэзэрэугъоигъ. Ахэмэ ашхын зи яӏагъэпти, Исус игъогу рыкӏохэрэм къяджи ариӏуагъ. Цӏыф купышхом сыгу ягъу, сыда пӏомэ мэфищ хъугъэу сигъус, ышхыни иӏэп. Мэлакӏэ лӏэхэу цӏыфхэр стӏупщыжьхэмэ гъогум щызэхэфэщтых, сыда пӏомэ чыжьэу къикӏыгъэхэр ахэмэ ахэтых. Мы шъоф нэкӏым ахэмэ афырикъун хьалыгъу зыгорэм тыдэ къырихын ылъэкӏына? аӏуи, игъогу рыкӏохэрэм Исус къыраӏожьыгъ. Хьалыгъу тхьапша шъуиӏэр? яупчӏыгъ Исус ахэмэ. Хьалыгъуибл тиӏ, къаӏожьыгъ ахэмэ. Джащыгъум Исус цӏыф купышхор чӏыгум етӏысэхынхэу унашъо ышӏыгъ. Хьалыгъуиблыр къыштэхи, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ, етӏанэ хьалыгъухэр зэгуичыхи, цӏыф купышхом апашъхьэ ралъхьанхэу игъогу рыкӏохэрэм аритыгъэх. Ахэми арэущтэу ашӏыгъ. Пцэжъые цӏыкӏу заули яӏагъ, ахэми апаий Исус Тхьэм щытхъу фишӏи, ахэри цӏыфмэ апашъхьэ ралъхьанхэу игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ. Цӏыфхэр шхагъэх ыкӏи загъэшхэкӏыгъ. Ащ нэужым хьалыгъу такъырхэу къялыжьыгъэхэр мэтибл арызэу аугъоижьыгъэх. Шхагъэхэр нэбгырэ миниплӏ фэдиз хъущтыгъэх. Етӏанэ Исус цӏыфхэр ытӏупщыжьыгъэх. Цӏыфхэр зетӏупщыжьыхэ ужым игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу къуашъом итӏысхьи, къуаджэу Дулманыфэ иӏэгъо-благъо кӏуагъэ. Зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ уашъом къафыригъэхынэу фарисейхэр Исус къызэрелъэӏугъэхэр. Фарисейхэр Исус ыдэжь къакӏохи, гущыӏэкӏэ къенэкъокъухэу къаублагъ. Ежьыр агъэунэфыным пае зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ уашъом къафыригъэхынэу фэягъэх. Исус ыгукӏэ куоу хэщэтыкӏи къыӏуагъ. Джырэ цӏыфхэр нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо сыд пае кӏэупчӏэхэра? Шъыпкъэр шъосэӏо, Тхьэм джырэ цӏыфхэм нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо зи къаритыщтэп. Етӏанэ Исус ахэр къыгъанэхи, къуашъом итӏысхьи, псыхъураем иадырабгъу зэпырыкӏыжьыгъ. Фарисейхэм ятэджэпсрэ пачъыхьэ Ирод итэджэпсрэ. Исус игъогу рыкӏохэрэм икъун хьалыгъу къыздахьынэу ащыгъупшэгъагъ. Къуашъом илъэу зы хьалыгъу закъо нэмыкӏ зи къыздахьыгъэп. Исус ахэмэ афигъэпытэу ариӏуагъ. Шъуфэсакъ! Фарисейхэм ятэджэпсрэ пачъыхьэ Ирод итэджэпсрэ защышъуухъум. Хьалыгъу тиӏэпышъ ары ащ зыкӏиӏорэр, зэраӏоу, игъогурыкӏохэрэр а ӏофым тегущыӏагъэх. Исус ахэмэ аӏорэм гу лъити ариӏуагъ. Хьалыгъу зэрэшъуимыӏэм сыд пае шъутегущыӏэрэ? Джыри зи зэхэшъумышӏыкӏэу ыкӏи къыжъугурымыӏоу ара? Ащ фэдизэу шъугуркъэу шъущыта? Нэ шъуиӏэ пэтми шъумылъэгъоу ара? Тхьакӏумэ шъуиӏэ пэтми зэхэшъумыхэу ара? Шъугу къэкӏыжьырэба хьалыгъуитфыр цӏыф минитфым зафызэгосэчым хьалыгъу такъыр матэхэу сыд фэдиза арызэу шъуугъоижьыгъэхэр? Мэтэ пшӏыкӏутӏу, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Хьалыгъуиблыри цӏыф миниплӏым зыфызэгосэчым хьалыгъу такъыр матэхэу сыд фэдиза арызэу шъуугъоижьыгъэхэр? Мэтибл, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Джыри зи къыжъугурымыӏоу ара? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Исус Вифсайдэ къуаджэм щыщэу лӏы нэшъу горэ зэригъэхъужьыгъэр. Етӏанэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Вифсайдэ къуаджэм къэкӏуагъэх. Цӏыфхэм лӏы нэшъу горэ Исус къыфащи, теӏэбэнэу елъэӏугъэх. Исус нэшъум ыӏэ ыубыти, къуаджэм дищыгъ. Етӏанэ нэшъум ынэхэм акӏэужъунтхи, ыӏэхэр нэшъум тырилъхьэхи еупчӏыгъ. Зыгорэ олъэгъуа? Нэшъум ышъхьэ къыӏэти къыӏуагъ. Цӏыфхэм къакӏухьэу сэлъэгъух, ахэр чъыгхэм афэдэх. Етӏанэ Исус ыӏэхэр джыри зэ нэшъум ынитӏумэ атырилъхьажьыгъэх, ащ дэжьым лӏым тэрэзэу ылъэгъоу хъугъэ. Ар хъужьи, пстэури нафэу ылъэгъоу хъужьыгъэ. Ащ нэужым Исус а лӏым риӏуагъ, Къуаджэм удэмыхь, зыми зи емыӏу. Етӏанэ ядэжь ыгъэкӏожьыгъ. Оры Христосыр ыӏуи Петрэ Исус зэрэриӏуагъэр. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ Кайсар Филиппие къалэм иӏэгъо-благъо икъуаджэхэм алъэныкъокӏэ кӏуагъэх. Кӏохэзэ Исус игъогу рыкӏохэрэм яупчӏыгъ. Цӏыфхэм сэ хэт сыщыщэу аӏора? Зы купым о уумэхъэкӏо Иуанэу аӏо, къыраӏожьыгъ ахэмэ, нэмыкӏхэми о упегъымбар Илясэу аӏо, етӏанэ адрэхэми о пегъымбархэмэ уащыщ горэу аӏо. Адэ шъори сэ хэт сыщыщэу шъуӏора? яупчӏыгъ Исус ахэмэ. Оры Христосыр, ыӏуи, Петрэ Исус къыриӏожьыгъ. Ащ дэжьым Исус ар зыми рамыӏотэжьынэу ахэмэ афигъэпытагъ. Исус ежьыр зэраукӏыщтыри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыри къызэриӏуагъэр. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏохэрэм мырэущтэу аригъашӏэу ыублагъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къиныбэ ыщэчын фаеу щыт. Нахьыжъхэми, дин пэщэшхохэми, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэми ежьыр зэрамыпэсын ыкӏи аукӏын фаеу щыт. Мэфищ нэужми лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьын фаеу щыт. Исус мы ӏофхэр шъхьаихыгъэу къыӏуагъэх, Джащыгъум Петрэ Исус зы лъэныкъокӏэ ӏуищи фимыдэу ыублагъ. Ау Исус зыкъызэригъэзэкӏи, игъогу рыкӏохэрэм яплъи Петрэ егыигъ, Сауж икӏ, шэйтан! О уигупшысакӏэ Тхьэм игупшысакӏэу щытэп, цӏыфым игупшысакӏэу щыт нахь. Етӏанэ Исус цӏыф купышхорэ щыт нахь. Етӏанэ Исус цӏыф купышхомрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ къяджи ариӏуагъ. Зыгорэ сэ сауж къырыкӏонэу фаемэ, ежьыр зыфэе ӏофхэр къерэгъанэхи, лӏэныгъэм икъащ къерэшти сауж къырэрэкӏу. Сыда пӏомэ хэти зыпсэ мыкӏодэу къэзыгъэнэжьынэу фаем ыпсэ шӏокӏодыщт, ау хэти сэщ паерэ къэбарышӏум паерэ зыпсэ зышӏокӏодырэм ыпсэ мыкӏодэу къыгъэнэжьыщт. Дунаир зэкӏэ зы цӏыфым ие хъоу ежьыр кӏодымэ, ишӏуагъэу къэкӏощтыр сыда? Цӏыфым ыпсэ пае уасэу сыд ытышъущтыр? Джырэ цӏыфхэу Тхьэр зымышӏэхэу псэкӏод зышӏэхэрэм ащыщэу хэти сэррэ сэ сигущыӏэхэмрэ къытеукӏытыхьэрэм, сэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъуи а цӏыфым сытеукӏытыхьажьыщт, мэлаӏич лъапӏэхэр сигъусэхэу сэ Сятэ ищытхъушхо фэдэ щытхъушхо сиӏэу сыкъызыкӏожькӏэ. Ябгъонэрэшъхь. Шъыпкъэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ, Тхьэм и Тетыгъошхо лъэкӏыныгъэшхокӏэ къэкӏуагъэу алъэгъуфэ, мыщ дэжьым щыт цӏыфхэм ащыщхэу заулэм лӏэныгъэр алъэгъущтэп. Исус итеплъэ зэрэзэрихъокӏыгъэр. Мэфих зытешӏэ ужым Исус Петри, Якъуби, Иуани зыдищэхи, зы ӏошъхьэ лъагэ горэм язакъоу дищэягъэх. Джащыгъум ахэмэ апашъхьэ Исус итеплъэ щызэрихъокӏыгъ. Дунаим тет хыкӏакӏо горэм щыгъынхэр фыжьы зэригъэкӏышъущтхэм нахьи Исус ищыгъынхэр нахь фыжьыбзэу къэлыдэу хъугъэх. Ащ дэжьым пегъымбархэу Илясрэ Мусэрэ ахэм къафэлъэгъуагъэх, ахэр Исус къыдэгущыӏэхэу щытыгъэх. Равви, мыщ дэжьым тызэрэщыӏэр дэгъу, ыӏуи Петрэ Исус къыриӏуагъ. Чэлищ щыдгъэӏэн, ощ пае зы, Мусэ паи зы, Иляс паи зы. Петрэ ыӏон ышӏагъэп, сыда пӏомэ ахэр щтагъэхэти ары. Джащыгъум зы ошъуапщэ къакӏуи къашъхьащыхьагъ, ошъуапщэм зы макъэ горэ къыхэӏукӏыгъ. Мары сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэр, ащ ыӏорэм шъуедэӏу. Ошӏэ-дэмышӏэу зызэплъэкӏыжьхэм ахэмэ ягъусэу Исус нэмыкӏ зи алъэгъужьыгъэп. Ахэр ӏуашъхьэм къехыжьыхэзэ, ежьырэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыфэ, алъэгъугъэр зыми рамыӏотэжьынэу Исус унашъо афишӏыгъ. А гущыӏэхэр агу раубытагъэх. Лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьынэу Исус зыфиӏуагъэм къыригъэкӏыгъэр сыда? аӏозэ зэупчӏыжьыгъэх. Ахэр Исус къеупчӏыгъэх. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм ыпэрапшӏэу пегъымбар Иляс къэкӏон фаеу аӏоу сыда зыкӏаӏорэр? Шъыпкъэ, ыпэрапшӏэу Иляс къэкӏонышъ, ӏоф пстэури тэрэзэу зэтыригъэуцожьын фае, ариӏожьыгъ Исус. Ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къиныбэ ыщэчын фаеу щыт. Цӏыфхэми зэрамыпэсын фаеу щыт. Ау сэ шъосэӏо, Иляс къэкӏогъах, ӏоф бзэджагъэу ежьым рашӏэнхэу зыфэягъэхэри рашӏагъэх, ежьым ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу.